Y boes mawr yn y canol, Morley, Les Davies, Ward fydd yn ei chymryd i. Yn oedi, mynd eto. A'i glanio at Morley, os na gyfle cynnar i Morley. Rawlinson yn ôl. Ia, y bel a Danny Draed oedd ddim bach oedd oedd yn gyffwrniad cyntaf o. Ti'n sydyn iawn ac yn perffaith. Sa'n wedi mynd i jyst cael blaen i droed a jyst mynd am pwer bach. Na, trio twyllo'r ymdrech gyntaf wedyn. Oedd y lle wedi cael ei gau. Nath o fethu hanner siawns i gael ergyd ar y gol efo'i gyffyrddiad cyntaf na. Wedi sôn am dafliad hir Peter Hoy yn barod. Dyna'r dacteg eto. Cyfle i Hoy. Groesi tro yma. Les Davies ar peniad. Syth at y gol geidwad. Harrison. Wel, oedd Les ar ei ffordd o'n am hwnna i fewn oherwydd oedd wedi chyfeirio i fewn i gornel. Ti'n gwybod be? Mae'n gwybod yn gynnar bod o'n mynd i gael peniad rhydd ar hon. Fe'n mynd dod i wrth o gol, felly beth sy'n digwydd ydi, fe dydw ddim cael dim pwer tu ôl i. Fe dydw ddim defnyddio'r pwer ar y bel y croesiad chwaith, felly just trio anelu fewn i gornel. Les Davies eto, dwi ddim yn cam sefyll, mae bwl yno, bwl i Bangor, cyfle ar y bwl! Syth at Harrison, ond mae bwl yn berig bywyd. Ia, berig bywyd oedd y geiriau oherwydd oedd o'n y cwrs cosbi neb eisiau i daclo'r ac o'n dynnu fo lawr am y kick spotting. Les eto lawr y sianel, codi ben, pel wych i llwybr al yn bwl. Wan, welon ni o'n trwyllo. Chwaraewyr am ddifforwyr Port Talbot os ysgwytha cyn sgorio fan'na. Ond dim tro yma. Rawlinson a Baker yn neud yn dda yn amddiffyn i aros ar ei traed yn y diwedd. Alan Bull wedi dechrau bob gêm i Bangor tymor yma. 16 gol yn uwch gyngred Cymru o am un arall pnawn yma. Dwi'n jyst gofyn wrthyn ni'n fel ymysodwr dylan a fysa wedi mynd i cymryd ar ymdrech ar y gol. Bod yna ymddiffynwr o'i flaen o, sy'n rhaid i fynd heibio fo, jyst pasio'r bel i gornel, heibio'r golwr ac ar ei draws o. Sy'n rhaid bob tro mynd heibio ymddiffynwr i gael ymdrech ar y gol. Nef Powell wrth ochr y cae yn gwylio, sdim mwy gall y rheolwr wneud. A cefnogwyr Bangor. Y sgidiau yn yr awyr, sgidiau bant os chi'n cefnogi Bangor yw'r gri. Mae yna grysau bant hefyd. Mae'n ddim dangos gormod o hynny i chi pnawn yma. Chris Sharp yn cam sefyll. Ond y lle yn orlawn, ffordd ffarar Danny Sang. A mae'n wych gweld hynny, Malcolm. Wel, yn dyd, dim di bofl ein nes rhai blynyddoedd. Fel ni Mike Davies yn fan hyn yn just dadansoddi'r gêm yn y 7 munud agoriadol yma, ond mae'n gret gweld dylan awyrgylch fel hyn, trwy gydol Bangor, trwy'r borau i gyd, cyrraedd lawr y strydoedd, pawb yn siarad am y gêm. Ac ti'n ma mewn yn dy yrfa, ti'n mynd gael llawer o achosorion fel chwaraewr fel hyn. Y beth pwysig ydy fod y ddau dîm ddim yn gadael y gêm basio nhw, de. Morley ar bas, edrych am Chris Jones. Jones mor dwychodrus. Wedi sgorio goliau pwysig yn ddiweddar. Dacl braidd yn hwyr ar Craig Jones. Mae'n deud gath o'r bel ond gath o'r dyn hefyd. Dwi'n gwybod, mae Craig yn chwaraewr penderfynol. Mi wneith o weithio. Mi wneith o ni bob awns o egni sy'n ganddo fo'n ei gorff. Mi ath o cael y bel a falle fan yna, ond hefyd mi gath o Craig Jones o'r Seintiau Newydd a'r bel ac mae'n gwybod dim cardi melyn fel oedd o'n ei ddisgwyl. Sharp, ennill y peniad cryf gan Sharp. Wel, dyna se yn bwysig i Bangor prawn ma fod mae Chris Sharp yn mynd i giro mwy na siar yn yr awyr. Pwy sy'n mynd i godi'r ail bel a Ross yn neud yn dda efo'r safle gwarchod. Yn fan yna, ond mae'r Seintiau Newydd rwan efo'r drosedd. Trosedd gan Ward, oddi. Ia, llawer yn un ac oedd jyst cystadau am y bel, y ddain nhw. Mae Rawlinson yr amddiffynwr canol ifanc ar rediad. Sharp yn mynd am y gol o bellter, yn bell o'r gol, ond Sharp, wel, swnio dillun y pasg yn sgorio goliau pwysig gynt o Bangor hefyd. Ie, gyda'i droed chwith oedd adag hynny, ar ei droed cryfad tro yma. Ti'n gwybod be, sa fi'n fo fan yna yn y sefyllfa, sa fi di'r rhedag at yr amddiffynwr, a ella trio, jyst cael y droed dros y bel a mynd â un ffordd. Trio mynd heibio fo. Dim llath ar ugain allan. Mae hwnna'n mynd i fod yn andros o ergyd, fel un wsos dwytha os dwi'n giro Paul Smith yn y gol i Bangor. Mi nath o droi'r opsiwn o fynd i'r asgell a fan yna bod yn positif, ond cymryd y ddyn ar. Rawlinson, nôl i Harrison. Les Davies,
Wneud yn siŵr bod ddim yn gyfforddus i'r gol geidwad. Garside. Hoi. Edrych am Les Davies Manw, yn edrych am Chris Jones yn y peniad yn esgeulus. Ia, Les yn gwyno bod yr hael yn ei lygad am yna, ond oherwydd oedd wedi cadw i draed ar y llawr, so wedi mynd i'r rheoli o'n ar i bron efallai, gyda i lawr a wedyn dod y chwaraewyr i mewn i'r gêm. Be sy'n digwydd yn y bencampwriaeth, gwedwch Abertawe ar y blaen o gol i ddim yn Millwall. Nottingham Forest 2, Scunthorpe 1 nawr. Scunthorpe wedi cael 1-0, nhw'n brwydro i aros yn y bencampwriaeth. Forest yn ceisio aros yn y gemau ail gyfle. A gol ar y cael ar y gwaelod, achos Sheffield United wedi cael 1-0 yn erbyn Barnsley. Bach y gêm ddarbu hefyd, gêm gyfartal. Sheffield United a Scunthorpe yn gyfartal o ran pwyntiau ddau, nhw'n 6 pwynt tu ôl i Doncaster, y clwb sy'n ddiogel. Mae'r bêl na yn ddiogel, ymreichio Harrison. Leeds di ennill yn gynharach gyda llaw. O gol i ddim yn erbyn Burnley. Leeds nawr 69 o bwyntiau. Yr un cyfanswm o Nottingham Forest ar ddechrau'r pnawn, ond fel ni'n gweud, Forest ar y blaen. Ac Abertawe ar y blaen yn Millwall. Dim gol yn uwch gyngor Cymru hyd yn hyn ar y pnawn ola. Bydd y Seintiau Newydd yn fodlon y seithio orffen fel yna ar y gair. Llanelli di sgorio yn erbyn Port Talbot. Pwy arall y prif sgoriwr? Chris Griffiths. Yn gobeithio bod yn brif sgoriwr eto tymor yma. Mae'r ffaith o Matthew Williams yn chwarae pnawn yma ar ran y Seintiau Newydd yn hwb aruthrol i Rhys Griffiths, ond yn ergyd enfawr i'r Seintiau. Bydd Les Davies yn camsefyll. Dwi'n siŵr os o bwl. Wel, dwi ddim yn meddwl oedd o di aros ac aros ac aros tu ôl i Danny Holmes, yr amddiffynwr ar y dde i y Seintiau Newydd. Ac sa Les ddim wedi cario ymlaen efo'r rediad a jyst i gadael Alan Bull fysa wedi bod yn benderfyniad mawr iawn. Oherwydd jyst edrych i lawr o'r pwynt o webu fan hyn ac oedd o i fi ddim yn cam sefyll. Rawlinson, sydd at fod, nath i nôl at Rawlinson. Craig Jones ar sgidiau glas yn edrych am y bas yn ôl hefyd. Ddim yn ei gyrraedd. Seintiau sydd ar tafiad, sgidiau glas. Craig Jones sy'n mynd am dipyn o record yn ceisio ennill uwch gyngred Cymru am y trydydd tymor yn olynol. Da'r Seintiau tymor diwetha gyda'r Rhyl y tymor blaenorol. Roedd amheuaeth amdano fe cyn y gêm. Yma fe'n chwarae. Yn gobeithio ennill y bencampwriaeth eto. Ward i Bangor. Chris Roberts. Wmyn gwastraffu amser. Fyny at Les Davies mae'n mynd. Mae'n frwydr rhwng Davies a Baker. Les Davies mor gryf, mor gystadleuol, cyfle i Garside. Bale ddim quite yn disgyn yn iawn i Garside. Wel, nath o amser i reidiad yn berffaith unwaith eto Garside i fewn i'r cwrs cosbi faint o weithio. Nath o'n i weld yn os dwytha, mae'n sgwrdd nhw'n ddwy gol. Les yn un, yn wych yn fan hyn, Cymru Baker ar, dangos i gryfdar, dangos i gofymdar. Taro Bale un ffordd, redag ffyn arall, troesiad i fod i'r posti gynta. Di gweld reidiad Garside, fo'n cyrraedd tra oedd y Bale yn cyrraedd. Dyna ydy'r rheol. Ond just i methu cael y cysylltiad iawn ar y techneg i gael y Bale at y gol. Tafliad hir Hoi, ddim yn achosi gormod o broblemau y tro yma. Michael Johnston ceisio parhau dar pwysau o ran Bangor. Moli wedi codi. Hoi yn cadw'r Bale wrth ochr y cwrt. Sicrhau bod y Seintiau ddim yn gallu clirio, mi na nhw. Eiron Edwards. Edrych yn Partridge oedd e. Johnston eto yn gweld y peryg. Les Davies, yr arwr, gymaint o ysbrydoliaeth i Bangor. Chris Jones, mae'n ôl at Bull. Nawr de Bull, chwaraewyr o'i gwmpas, y bas at Davies. Os na gyfle cynnar i Bangor at Moli! Mae'n gwych gan Bangor. A mae'n Edgar hefyd yn ei meddiant o'r Bale, jyst disgwyl. Am yr amser iawn, mi dyla Morley yn y diwad yn neud y well. Nath o trio crymanu, licio'r syniad i fewn i'r gornel pella oddi wrth y golwr a draws o. Ond jyst i ben o'n plygu nôl, gwych gan Les yn fan hyn. Bull, codi ben, gweld Les Davies, cymryd cyffyrddiad, cymryd i amser. Wan, fydda fi'n cael ymdrech ar y gol, felly na i jyst rhaid hwnna i fewn i llwybr. David Morley. Ac fo'n just plygu nôl sa wrth trio crymanu'r Bale. Pen dosodd, pwed, pasio i fewn efo ochr i droed. Ar yr un pryd, crymanu hi fewn i'r gornel pella. Mae o'n swnio'n hawdd o fan hyn. Pwyllwch i fi, mae llawer hawddach na dod ar y Bale a trio cicio trwy chanol i gyda pwed. Disgwr ar yr egwyl yn uwch gyngor Lloegr, fel welwch chi, ar y sgoriadur. Blackpool yn dechrau'r pnawn, yn bedwerydd o'r gwaelod. Y safle ola o ran diogelwch yn gyfartal o ran pwyntiau gyda Wigan sydd ar y blaen yn erbyn Everton.
Rhaid i sgôr ar ffordd ffarar. Seintiau yn digon hapus, yn geisio cadw'r meddiant. Edrych am y cyfle prin i fentro am gol Bangor. Jones, dau yn ei wylio. Jones mor gyfforddus ar y bil. O ddim yn bell chwaith. Angen i Smith wylio honna. Mi oedd angen, oherwydd hwnna'n just cryman i fewn, tu mewn i'r postyn pella na. Smith yn neud y dda i wybod, mae i gynhawdd i golwr yma hyn, de golli lle mae safle fo, lle mae'r gol tu ôl o fo. Ond just cael ei law iddi Paul Smith yn y gol. Edrych am hwnna'n crymanu, syth i fewn i gornel ycha na. Felly arbediad da, sgwni os oedd Craig yn mynd am hwnna. Dwi'n meddwl di gweld crediad Chris Sharp i'r postyn pella oedd o. Bal ar y blaen y gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. Ac e gornel, gynta'r pnawn ar ffordd ffarar i'r Seintiau Newydd, ond mae'n siomedig. Jones, yn ei chadwy, Morley yn ei wylio, Jones yn troi hefyd. Partridge at Baker, Baker gynt o Fangor yn erbyn i gyn glwb. Yr amddiffynwr ar goll braidd yn y cwrt Cosby. Brysgo meddwl am eiliad, os oedd yn mynd i fentro. Ond mae Bas yn syth at hoi. Cadarnhad Abertawe y blaen, y gol i ddim ar yr egwyl y Millwall. Darren Pratley gath y gol i'r Elyrch. Dim goliau ar ffordd ffarar. A mae hynny yn swyntio'r Seintiau ar hyn o bryd. Pwynt yw'r fantes, bydd pwynt yn ddigon i'r pencampwyr gadw i gafel ar y bencampwriaeth. Bydd yn dipyn o gamp i'r gwrw yma Mike Davies yn ei dymor llawn cynta yng ngofal y tîm hefyd. Ie, tad, oherwydd oedd o yn neud yr hyfforddiant i gyd efo Dr Andrew Cale blwyddyn dwytha. A gath o ddim ella y cod oedd o yn fod i gael i ddeud y gwir. Felly, tymor yma wedi cymryd drosodd fel rheolwr ac di gael tymor dda i fyny rwan, ond pwy sy'n cofio pwy sy'n dod yn ail, Dedylan, neb o gwbl. Felly fydd o yn chwilio am y llwyddiant mae heddiw wrth gwrs i gael i pencampwriaeth cyntaf. Ond Bangor i fi sydd wedi cychwyn y gêm yma, llawer cyflymach. O'n i ar fi'n gofyn, ni wedi mynd dros y cwarter awr cynta. Pwy fydd hapusach yw'r cwestiwn amlwg? Wel, y ffordd yma, y steil Seintiau Newydd, maen nhw yn dîm sy'n pan ti'n colli, os ti Bangor efo meddiant, maen nhw'n colli meddiant, tîm gwrthymosod ydyn nhw, a dyna di'r system maen nhw wedi rhoi i fyny heddiw ac bob wythnos, ond mae gen nhw chwaraewyr galluog iawn, yn ei tîm Iron Edwards dyn hyn, ond Bangor sydd wedi mynd ar gêm a wedi cael hanner cyfleon gorau yn y gêm i fyny rwan. Y pasio'r Seintiau ddim wedi bod 100% hyd yn hyn. Ac eto, yn colli'r meddiant. Les Davies, yr unig un yno, mewn crys glas. Mae'n gymaint o fygythiad, 3 o'i gwmpas e. A Davies yn cadw gafel ar y bel hefyd. Bas yn taro Aaron Edwards yn y pen draw. Dwi'n meddwl na ti'n symud i ochr oedd o. Mae'n uchel, yn edrych am bwl, Baker a Holmes yn ôl yno. Yn y le gan Roberts. Mae Davies yn y canol, Harrison allan. Dan bwysau hefyd. Os yna gyfle'r Seintiau wrth ymosod. Dyma'r dachdeg gyda Jones yn gyflym. Partridge. Nôl at Craig Jones, a mae allan. Eto, y Seintiau'n gwrth ymosod oddi wrth pwniad gan Harrison yn y gol. I edrych ar croesiau gan Roberts. Les yn neidio'n gynnar fel mae fod i. Dim byd yn anghywir efo hynny, ond Harrison, nes i glwad o'n gweiddi eiliadau cyn i'r bel na ddod i fewn. Oedd wedi asesu'r croesiad, oedd wedi mesurhediad y bel, a nath pawb symud o ffordd o cymryd yn amheuaeth i gyd o'r awyr. Sa mae o'n gweiddi bod o'n dod. Sa'n byd gwella am ddiffynwyr stip yma golwr. Mor hyderus yn ei hun yn gweiddi bod o'n dod. Mae pawb yn symud. 10 gol i Les Davies yn y gyngre'r tymor yma. Mae'n un gyfartal da'i gyfanswm gorau o ran Bangor. Wedi sgorio 12 mewn un tymor i Borthmadog. Felly Davies yn ceisio mynd am ei dymor gorau. Mae'n i 5 gol yn yr ailadran yn Port Vale a Morecambe yn barod. Yn y gêm fan yna. Mae ddau dîm weddol cyfforddus yng nghanol y tabl. Mae nhw'n mwynhau'r goliau, ta beth. Morley, mor brofiadol i Fangor. Bangor yn chwarae yn hanner y Seintiau ar hyn o bryd. Mae'r Seintiau yn eistedd yn ôl
digon parod i wneud hynny. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n beryglus tra'n ymosod o ddalawio. Oedd y law yn yr awyr yn Chris Marriott. Dyfarnwr ddim eisiau gwybod. Ia, nath o ddim wneud cysylltiad gyda'r be am hon yn mynd i fod yn drosedd. Mae Garsain ella yn mynd i gael pryd o dafod a dim mwy gan Dean John y dyfarnwr. Mi oedd i ddim, nath o'n taro i law yn y man ni, nath Marriott penio i. Mi'n rhaid i weld y fan hyn, wel dwi'n siŵr. Edrych am y be o'n mynd i fyny i'r awyr y fan hyn. Just adlymu, wel, honnodd y drosedd. Hwna'n sicr yn gigrydd i Seintiau Newydd. Pa methu fyny fan hyn, ydi weld pa mae pawb yn gweiddi. Ella bod y cwyno gan cefnogwyr Bangor yn iawn. Ia'r ffaith bod i'r lawe mor uchel yn edrych yn od. Dysgol cicrydd, Rysgo. Yn ennill y bel Eiron Edwards. Os na fwlch i Eiron Edwards, mi oedd na fwlch, mi oedd na hanner cyfle i'r gŵr ifanc. Do, a ti'n gwybod am eiliad sydyn y fan yna, ond nath o'r coed i fi bod o'n mynd i sgorio. Mi nath o godi ben gweld, safle Paul Smith ar un ochr i gol, a mi nath o fynd yn bwrpasol am y postyn cyntaf na, gyda pwer a cadw i'n isal. Nath o just heibio'r postyn, yn y diwedd oedd ryw 5 llath, ond dyna rhediadau mae'r Seintiau Newydd yn disgwyl gan y dyn yma, Eiron Edwards, o'r ganol cae. A fysa fod i beth i cymryd cam yn nes am y gol yma yna. Dwi'n meddwl sef o yn, wedi Peter Hoy oedd ar ei ôl o. A dydo ddim y cyfle yma yn y byd. Mae'n drosedd ar Conor Rawlinson, gair bach i Les Davies, traed yn uchel ar Rawlinson, gan Davies. Ia, bel yn yr awyr. Mor lincio o'r un gyntaf, Les yn just codi droed. Ni welodd o. Rawlinson yn dod o'i ochr neu o gornol i lygad a nath o gadw i droed yna, ond dim byd. Llawn malus na'n byd. Hwna'n mynd pasio pawb. Chris Sharp yn sgorio tipyn o gol wythnos diwetha yn erbyn Llanelli. Phil Baker yn colli'r gêm yna oherwydd anaf. Mae fe nôl yn y tîm mor bwysig o ran y Seintiau Newydd. Gynt o Bangor. Ond yn mwynhau bywyd gyda'r Seintiau Newydd erbyn hyn. Les Davies. Edrych am Bull Holmes yn ffodus o bosib. Oedd wedi troi gefn. Mae yna gam sefyll. Chwiban y dyfarnwr yn dynodi hynny. Wnaethon ni weld felly ma'n o'r agweld cipolwg o'r dorf yma sydd wedi heidio i ffordd ffarra'r prawn yma. Maen nhw'n cyrraedd amser cinio. Mae Danny Sang yn braf gweld hynny yn yr heilwen. Mae'n mynd allan am dafliad. Dim pawb sydd wedi cael mynediad. A maen nhw ystod ffordd i wylio gêm ar ffordd ffarra'r. Felly mae dim pawb sydd wedi talu chwaith. Maen nhw'n neud i gore. Fe bynnag maen nhw i wylio prawn yma. Bangor yn erbyn y Seintiau Newydd. Y gêm ola yn y tymor a'r gêm i benderfynu'r bencampwriaeth. Y cyfan yn y fantol. Pwynt yn ddigon i'r Seintiau. Ar hyn o bryd, mi fydda nhw'n bencampwyr. Sy'r cyfan yn gorffen fel hyn. Ond i ond i cyrraedd hanner ffordd drwy hanner cynta. Hen ddigon o amser i fynd. O edrych ar y gêm eraill rhwng y tîm yma, tymor yma. Ond mae'n gyfartal yn y gyngreir. Bangor yn ennill gartre o 4 gol i 2 ar dechrau mis Hydref. Clasur o gêm, er gweitha'r sgôr, mi oedd Bangor ar y blaen o 4-1 yn gyfforddus ar y gêm yna. Wrth i Johnston, sicrhau bod y peniad yn mynd ôl at Smith. Felly Bangor yn ennill y gêm gyntaf, gartre o 4-2, cyfartal yn y Seintiau, 2 gol yr un. Oedd ni fis diwetha, Seintiau'n ennill o 2-2 yn erbyn Bangor. Triffwynt holl bwysig i'r Seintiau. Un rheswm pan bod ni ma heddi, un rheswm pan bod y bencampwriaeth yn parhau i fod yn y fantol. Roberts i Bangor. Chris Roberts yn ôl. Mae'n ddisgwr. A mae Bangor di sgorio ym mhob gêm ond un tymor yma yn uwch gyngrair Lloegr. Fe gollen nhw 2 gol i ddim yn Llanelli. Nôl y mis Ionawr. Ar ôl colli am y tro cynta tymor yma yn erbyn Prestatyn yn teithio'r de a colli yn Llanelli. Felly ni'n gwybod bod yna goliau yn y tîm yma, yn y 2 tîm yma. Ydy ni yn, ond mae'n fler ar y funud. Mae'r gêm angen gol, ond mae'r gêm mwy pwysig hynny. Angen rhywun i di droed ar y bel a dechrau pasio'r bel yn iawn. Ti'n ma pasu syml sy'n cael ei golli. Ti'n ma gwastraffu meddiant
Dwi bob tro'n deud, os ti mewn meddiant o'r bel de, ti'n rheoli tempo'r gêm. Does o ddim tempo ar y gêm ar y funud. A da ni'n gwybod ydi bel droed dim fel la. Mae'n gorfod bod yn sydyn, neu mae'n gorfod bod yn araf. O'n i'n sôn bod yna fardi gra yma. Mi oedd yna sŵn yma, mi oedd yna floeddio, mi oedd yna faneri. Ond yw'r Seintiau wedi llwyddo tawelu ffordd ffarar yn y munudau cyntaf yma. Ni sôn am Bangor yn cael y meddiant. Ond y Seintiau fydd fwy o bodlon dar sefyllfa achos mae'n ddi-sgôr pwynt sydd angen ar y pencampwyr i gadw'r bencampwriaeth. Yn nhw'n wneud i gwaith i dyn hyn? O, bendant y tactica nhw ydy ddod yma i wneud siŵr bod. Ond mae yna igon o brofiad yn y tîm does i jyst i dawelu pethau. Maen nhw wedi cael profiad eto tymor yma fod yn Ewrop chwarae'r gema mawr. Ond mae yna ipyn bach wahanol awyrgylch yma'n hyn, coelio fi yna, sy'n yna dramor. Cefnogwyr Bangor wedi dod allan yn ei rhifa heddiw. Ac maen nhw angen rhywbeth gen i tîm i weiddi. Mae igon hawl deud, ia, mae siwr ysbrydoliaeth na, siwr cefnogwyr, gannu a gweiddiad o trol i'r tîm. Mae angen weithio rhywbeth o'r cae hefyd i ysbrydoli. Sargent sy'n ceisio ysbrydoli y Seintiau. Bydde fe wrth i fodd yn mwynhau pnawn yma gynt o Fangor di ennill Cwpan Cymru ddwywaith gyda Bangor. Yn symud o Geicona gyda Nef Powell am bell i wyneb cyfarwydd yma. Gwyn Piers Owen wrth gwrs. Llywydd anrydeddus Bangor. Dyma Llywelyn yno hefyd. Hen ffrind i sgorio. Pam oedd o'n cael y soffa, o'n i am ofyn. Blynydde nôl. Hoi yn ôl yn y tîm i Fangor pnawn yma. Wedi bod yn enw cyson yn y tîm tymor yma. Ddim wedi chwarae pob gêm, ond mi oedd cyn y gwaharddiad. Wedi colli'r 4 gêm diwetha. Bangor wedi cadw'r tymor yn fyw. Ar y blaen, 16 o bwyntiau ar 1 adeg. Newidiodd y cyfan. O bosib, o'n ni'n cyd-fynd gyda Jamie Reid yn gadael. Os na fwy iddi na hynny, Malcolm? Wel, ydych chi bod yn edrych yn ei rwan edrych yn o faint o golla mae wedi bod erbyn faint o dda mae wedi wneud yn ei yrfa yn Caerefrog. Na ni disgwyl i'r tafliad hir mae ddod i fewn. Hoi'n edrych yn Moli a Davies yno. Ond Jones eto. Enghraifft arall o Jones ar garlam allan o'r amddiffyn ar Partridge. Partridge yn chwaraewr profiadol yn y cyngreirio hefyd. Fe chwarae'n radran gyntaf. Tymor diwetha. Ni fod yn gyffeiliad mawr i'r Seintiau. Dim problem o ran Bangor ar hyn o bryd. Jones yn troi. Reolid ei ben, reolid ei fron, neith unrhyw beth y tro. A mae'n ras rhwng Jones a Rawlinson. Mae Rawlinson yn fawr ac yn gryf, defnyddio ei gorff. Cefnogwyr oedd yn galw am drosedd. Mae Bale dal yno. Gasaid dal yno hefyd. Gasaid ymysg y goliau Newydd ar yn disgyn. Mae'n dramatig o bosib. Wel, dipyn bach oherwydd oedd ar ei holi. Mae wedi codi rwan, mae yn iawn. Mae'r dodsiol i gol wrth gwrs yn gofyn am rhywbeth gan y dyfarnwr, ond be ddigwyddodd oedd, mi nath Phil Baker i fyny yn yr awyr, mi nath o just i benelu nhw'n dod lawr ar pen, edrych ar pen Gartside, dim mwy na hynny, dim cic o'r sbotyn. Wel, y Seintiau yn clirio eto. Mae'n amhosib gorbwysleisio y sefyllfa. Y Seintiau sydd ar fantais ar y brig. Maen nhw bwynt yn glir. Bydd pwynt gêm gyfartal yn ddigon i'r pencampwyr. Mae'r rhaid i Fangor ennill. A maen nhw eitha cyffyrddus. Dod i fyny hanner awr rwan. Ia 10 munud cynta agoriadol Bangor yn rheoli ag creu hanner cyfleon, ond y Seintiau sydd wedi setlo rwan ac yn edrych yn gyffyrddus i mi unwaith. Mae Bangor wedi mynd tu ôl i amddiffyn y Seintiau Newydd. Cyfarwyddwr pêl-droed Mike Davies yn sôn cyn y gêm. Malcolm, dim diddordeb o ran y gêm gyfartal, bod nhw ddim yn mynd i ystod nôl, ond nhw'n mynd i fynd am y fuddugoliaeth. Wel, na fedrach chi, dwi rioed i bod yn yn amser i, efo'r clwbiau, efo ryw reolwr. Ffonio ffrindiau, dwi'n siŵr. Ond beth dwi'n dweud ydy, fedrach chi fynd allan i chwarae gêm, am gêm gyfartal o gwbl. Fedrach chi trio planio efo unigolion lle maen nhw'n mynd i chwarae, os dyn nhw'n mynd i eistedd yn dyfnach efallai i peidio gadael Bangor
ti'n cael unrhyw fath o afal ar y gêm, dwi'n dall hynny, yn tactegol di hynny, ond ydych chi'n mynd i chwarae unrhyw gêm i gael gêm gyfartal. Rawlinson. Eto, yn mentro o'r amddiffyn. Mae'n mynd yn bell, ydy'n mynd heibio i ambell i chwaraewr ar y rhediadau yma. Conor Rawlinson, yr amddiffynwr ifanc yn hym y Seintiau Newydd. Ia, ni'n mynd disgo hynny gyda fo, edrych am efo'n neud efo'n enni Peter Hoy. Wedi di trwy goesio fo. Mae'n gwyneb efo. Wel, sgiliau da ganddo fo, a wedyn Michael Johnson fel oedd ni'n disgwyl yn just rhagweld y sefyllfa a dod ar draws. A fe gyfymdra i glirio i Bangor. Rawlinson eto. Penderfynu peidio mynd ar rhediad tro yma. Sargent ar bas. Wedi bas hyfryd hefyd at Jones. Craig Jones. Bull. Ddofn yn ei hanner ei hunan. Aaron Edwards. Edwards yn gystraffu'r meddiant. Ia, maen nhw'n cyfnodwyo i gilydd oherwydd oedden nhw ddim ar yr un meddwl o fan yna, ond maen nhw'n araf bach yn dod mwy i mewn i'r gêm yma. Maen nhw'n codi'r ail beli rwan, llawer mwy nag oedden nhw. Maen nhw'n chwarae'r triongls bach dan ganol y cae, mae yna bwrpas i'r meddiant. Ac sef i'r Bangor rwan, sef i'n dechrau chwarae ni pyn bach yn agosach Nicky Ward at Scott Rysgo. Mae wedi dechrau cael ei droed ar y bel Aaron Edwards, wedi dechrau cael y gorau am Morley. Felly mae eisiau dechrau bod mwy cystadleol yn ganol y cae. Yn, 10 munud, chwarter awr, tan yr egwyl wan i Fangor. Mae pethau mynd o blaid y Seintiau Newydd i fi ar y funud. Cos am gol wrth gwrs. Mae hynny'n mynd o'i plaid nhw hefyd, achos dim gyfartal yn ddigon iddyn nhw. Yw Bangor yn dîm sydd angen rhywbeth i'w codi nhw, rhyw ddigwyddiad yn y gêm. Ni wedi gweld nhw'n mynd ar ei hôl i droi yn y tar yn ôl, 8 gwaith wedi mynd ar ei hôl i cyn ennill tymor yma. Dim gol, ond jyst rhywbeth rhyw ddigwyddiad. Wel, un peth fedra ni ddim wneud erioed tymor yma, anyway, ac ar y degau tymor dwytha enwedig yn Cwpan Cymru dros o blynyddoedd dwytha yma. Fedrwch ddim cwestiwn i agwedd nhw. Mae agwedd nhw ac y ffordd maen nhw'n torchi'n llewis, efallai dyna sy'n ysbrydoli nhw wrth nhw fynd ar ei hôl i weithiau. Ond be dwi'n dweud ydy de, maen nhw'n colli chwaraewr sy'n medru wneud yr amosib. A dyma'r digwyddiad, mae'n dacl hwyr can Baker, mae'n gegrydd, a fydd na Gerdyn yn dilyn. Cerdyn Melyn i Baker, un cyntaf pnawn yn erbyn i gyn glob hefyd. Wel, edrych ar Alan Paul yn gwneud yn wych i gadw'r bel ar dir y chwarae man hyn. Wedyn Baker, nath hwnna frifo, coelia fi. Mae wedi neidio, cael y bel i just fynd o'i ochr. Oedd Baker wedi ymroddi hyn i'r dacl di mynd i'r llawr a wedyn syth trwy'r dyn os na oedd o'n cael y bel ac yn heddiannol o'r cardyn fel yna. Wan! Cyfle eto i Bangor i'r golwr yma dan bwysa. Ward ar gegrydd, mae'n siomedig ond y Seintiau ddim yn cyrio'n iawn. So chynnu mae'n ôl da Roberts. Mi oedd yn isel ar draws y gwair a'r ffordd ffarar. Sgoriadur yn dangos 2 gol mewn 2 funud i'r Dre Newydd yn erbyn Ebers wrth i Johnston. Benio nôl at Smith. Mae ddim yn gwbl bendant ar gol geidwad yn gorfod clyrio. Ia, be oedd yn trio wneud oedd jyst penio i nôl wrth gwrs i y gol o'r Paul Smith gael godi fan hyn i ddwylo, ond edrycha. Michael yn trio gyda bach o sgiliau, tan gweithio bob tro yn y cae ymarfer ond efo'r pwysa a'r nyrfa y gêm yma. Oedd hynna ddim digwydd ond gath Paul Smith y bel i ffwrdd yn y diwedd ond dwi'n Seintiau Newydd ar bel. Johnston oedd yno eto a'r pen yn gweithio tro yma. Chris Sargent. Holmes, nôl at Sargent. Ceisio troi i ddyn, ddim yn llwyddiannus. A digon amser da Rawlinson. Les Davies yn ceisio newid hynny. Abertawe di newid y sgôr y Millwall. Doby di cael yr ail. Mae'n bnawn da i'r Elyrch yn Llundain. Dim ffefrynnau i Kenny Jackets gan ei gynglwb. Dim yn gwbl, Darren Pratley gath y gynta. Doby di cael yr ail. Bendant o'i lle yn y gemau ail gyfle. Dwi'n mor ben o ran yr ail safle. Anhebygol dros ben, ond dwi ddim yn amhosib o ran Abertawe. Sylw'r byd ar Llundain ddoe am resymau gwahanol. Sylw'r Swan sydd ar prif ddinas Lloegr pnawn yma. A maen nhw'n dathlu hefyd. Be ddigwyddodd oedol? Dwi'n yn siŵr, Malc. Trosedd ar Chris Sharp, trosedd gan Chris Sharp i fi. Yn y pen draw. Be fyny? Yn
llawer yn una. Dim llawer, jyst neidio trwy canol Garsait a Michael Johnson ac Chris yn ysgwyd I ben. Oedd yma'n cytuno gyda'r dyfarnwr. Wel, dwi wedi gwneud llawer gwaith. Ar gol na'i Doncaster nawr oedd y cael. Mae am un y man. Les Davies yn glyf eto, nôl at Robert. Jones yn troi, cyfle I Jones. Cyfle I Bangor, arbeniad campus gan Harrison yn Seintiau Newydd. Wel, coeliad I fi, mae hwnna'n arbediad campus iawn, un arbennig, un o'r goreuon ei weld tymor yma. Chris Jones gyda'i gyffyrddiad gyntaf, edrych â hon, un symudiad, troi sydyn ar ei sowdl, ar ei droi chwith, a draws y golwr. Faint o weithiau da ni'n gweld y bel na'n dod yn ôl I cwrt chwech. Mae nôl yn o eto, nôl at Jones, oedd y chwiban di mynd, geith pawb ymlacio a fyna hefyd. Gol na ar ysgoriadur gyda llaw o ran Doncaster. Doncaster sy'n bedwerydd o'r gwaelod. 6 pwynt yn glir o'r ddau arall. Dyna'r cyfle I Jones. Felly fi fynd I ffindio'n llais, oedd yma ar ole'r ffordd ffordd. Gol arall I Nottingham Forest, mae'n 2 gol 1. Yna'n mynd Scinthorpe nawr. Forest yn dechrau'r pnawn yn chweched yn y bencampwriaeth. Gallen nhw ddim codi'n uwch na chweched pnawn yma. Fe allan nhw cael gafel bach mwy tyn ar y safle yna yn y gêm ail gyfle. Seintiau'n clirio. Dim ond at Ward. Garside yn gryf, rhy gryf yn ôl dyfarnwr. Penderfyniad arall yn mynd yn erbyn Bangor sydd ddim yn plesio'r chwaraewyr na'r cefnogwyr. Wel i'r cyfra yma unwaith eto, wel na ni weld y drosod dwi'n siŵr. Oedd I drosod, wel, gartref I fod yn lef fyny, oedd yn byd llawer o fanna. Chris Jones am droiad ydi hwn, coelio fi, am y postyn pella. Dwi'n meddwl trwy coesau Ron Edwards, mae honna de. Mae o wedi cael ei ddallu gan Ron Edwards I ddechrau fo, a mae o lawr mor sydyn gyda law chwith, a just cael, wel, pen draw I fysad ar y bel, a mynd â hi am gigornel. Faint o weithiau so hwnna wedi dod yn ôl I fewn i'r cwrt chwech a rhywun yn jyst I dilyn I mewn I reiti yn y gol. Ac Paul Harrison yn achub y siawns yna i'r Seintiau. Chi'n cael y teimlad fydd cyfleoedd yn bryn a mae Harrison di arbed y cyfle gorau o ran Bangor. Wedi dechrau bob gêm tymor yma. Wel, dwi'n wedi colli gêm i'r Seintiau ers ymuno â nhw. 129 o gêmau yn olynol i'r Seintiau Newydd. 15 llechen lan tymor yma. Un arall prawn yma. A bydd I glwb yn bencampwyr. Mae fe'n neud I waith o beth y gol geidwad. Les Davies eto I Bangor, Morley. Yn eistedd yn ôl, yn edrych am y bas, yn edrych am y rhediad. Roberts di wneud y rhediad, ond y bas ddim yn gywil. Aberystwyth ar y blaen yn erbyn Caerfyrddin. Castell Nedd ar y blaen yn erbyn Prestatyn. Fe all Aberystwyth godi uwch ben Ebers pnawn yma, 2 bwynt yn I gwahanu nhw. Ebers yn colli yn efo'n Drenewydd, o 2 gol I ddim ar hyn o bryd hefyd. Hynny'n effeithio pwy sy'n chwarae ble wrth gwrs yn y gemau ail gyfle ar gyfer lle yn Ewrop. Tymor yn gorffen heddi. Tymor arferol wedyn ni. Cos mae Uwch Cyngor Cymru ar I Newydd Wedd yn parhau tu hwnt i'r sadwn olaf. Fydd na gemau ail gyfle. A mae yna un gêm yn y gyngrair heb gol pnawn yma. Fi'n credu bod chi'n gallu gweld ar y sgrin pa I newi. Hon, Bangor yn erbyn y Seintiau Newydd, y gêm fwyaf. Wel, mae mor acos rhwng y ddau dîm, mae'n hawdd gweld hynny dydy. Ond mae yna wobr anferthol does hefyd ar y gêm. A dwi'n siŵr, dwi'n gwybod oherwydd mae'r pwysau falle ar Nefel Pawl a'i dîm I sgorio'r gol. So mae'n sgwrdd fos yn dod yn y munudau dwytha, as long as mae dîm o le os di dîm o'n curo, ond fydd hwn reit hapus gyda y ffordd mae perfformiad proffesiynol o Seintiau Newydd wedi rhoi ni'n hanner cyntaf mae fyny rwan. Bull heibio I Baker. I gefn am y gol. Bull yn aros am gymorth. Hoi oedd yno. Dwi'n edrych am Ward ond y croesiad. Lot rhy gryf. Preston ti'n gol yn ôl yn erbyn Ipswich yn y bencampwriaeth. 2 gol 1 Ipswich. Roberts o rediad. Trafod arall I Fangor a bydd Hoi yn mynd o un pen y cae i'r llall. O un ochr y cae i'r llall yn barod am y tafliad hir. Ie, faint o weithiau maen nhw'n cael llwyddiant gyda hon. Mae pawb y fyny, mae Moss, mae Les yna, mae Morley, mae Bull, mae Garside, mae Chris Jones.
Mae Morley'n cyrraedd yn hwyr fel arfer efo hein. Mae Les yn trio dal I dir yn y postyn cyntaf. Mae Moss yn just symud a symud. Sharp yn trio farcio fo. Dyma ni y tafliad, Les Davies yn cyrraedd yno hefyd. Baker yn gadarn. Ddim yn poeni oedd hwnna mynd. Dim ond bod hi'n mynd yn bell iawn o gol y Seintiau Newydd. Ie, mae fel ni'n wedi tro'r tafliad hir ma. Digon o bwer yn nhw. Mae nhw'n creu gymaint o trafferthio ni am niffynwyr. Mae Bull yn gwneud yn gampus. Ydyn ni'n ei gadw'r bil ar y cae, ond i greu'r cyfle am y croesiad. Y croesiad yn un da. Ward. Gadw'r cyfan I fynd o ran Bangor. Hoi eto. Dwi'n gwybod bod Bull dal yno. Bull ar y cynnig cyntaf yn croesi. Digon yn ôl nhw'r Seintiau, Aaron Edwards. Yn Les Davies. Dwi'n stopio gweithio. Mae'r rhywbeth yn mynd eto. Dwi'n Les ddim yn hapus. Wel, sa fo'n cael cadw'n melyn am reslo. Wel, sa fo'n cael un am hwnna, ond... Wel, nath o ddangos faint o benderfynol oedd ei gael yr un gyntaf yma. Wel, oce, oedd o'n yn drosodd yn y diwedd. Nath o trio troi Holmes. A wedyn just tynnu fraich o'n ôl. Ond neith hwn ddim stopio gweithio. Sa fo'n... Wrth I fod, dysgwariwr. A dyn o'r ardal wrth gwrs, Les Davies. Gymaint yn edrych I fyny ddo o gwmpas y lle yma. Ffefryn anfarth gyda'r dorf. Mae'r rhan fwyaf I fe eto, dwi'n siŵr. Yma hefyd. Ddim wedi gweld llawer o'r Seintiau Newydd, fel grym ymosodol hyd yn hyn. Dwi'n ma'n ni'n poeni nhw yn ormodol ar hyn o bryd. Bangor yn gorfod am ddiffyn, maen nhw'n gwneud hynny. Ward. Mae'n ras. Mae'n y golgeidwad Harrison sydd yno gynta. Dangos sgiliau pêl-droed hefyd, heibio I Davies. Yn gyfforddus ar y bil. Mae'n at Sharp yr athi. Jones yn cynorthwyo Sharp, ond Johnson yn ôl I Bangor. Yr Seintiau, nhw'n wedi sgorio mwy a ildio llai na unrhyw tîm arall yn y gyngor tymor yma. Ie, Michael yn isio bod yn gyntaf i'r bel yma na fel am ddiffynwr de. Mae'n rhaid I gael acwydd yma. Wedi dechrau bob gêm tymor yma Johnston. Sharp yn edrych yn beryglus. Cic gol fydd un y pen draw. Dim llawer o gyfle I Sharp hyd yn hyn. Ond y chwaraewr mor peryglus. Yn ebyn I gyn glwb hefyd. Ie, Sharp yn trio troi. Moss sydd wedi setlo'n sydyn I ganol amddiffyn I fel gymdi chwarae na'r blaen I Bangor. Nesa, yr opsiwn di bod gan Lefel Paul I ddod am Morley nôl. I ganol amddiffyn ar Eich Moss yn ganol y cae, ond na, mae David Morley wedi cael tymor anhygol. Medda fo yn ganol y cae, dwi'n mynd I stopio fo rwan. Y newid yn yr amddiffyn gan fod Jamie Brewerton wedi wahardd. Yn gwaharddiad y 5 gêm yn dechrau pnawn ma. A Moss sydd yno yn lle Brewerton. Nôl at Smith. Bydd rhaid dy fe reoli, dim llawer amser da fe reoli. Dim amser dy fod chwaith, Rysgo yn dwy'n y bil. Mae'n disgyn I Jones, cyfle I Jones, syth at Smith, cyfle cynta, go iawn o ran y Seintiau. Wel, ti'n gwybod be, unwaith oedd yn mynd I gyffyrddio cynta, o'n i'n meddwl bod wedi twyllo Michael Johnson. Edrych ar hon, iawn. Mae o'n just Smith I cael y bel o dan I draed, oedd yn ymestyn efo'r ymdrech ar y gol, felly dim pwer o gwbl I trymda draws y golwr. Oedd o'n gorfod cymryd ti'n gynnar I trio chwipe ar draws y golwr, oherwydd fysa y lle ddim yna. So wedi cymryd cyffyrddiad arall. So Rongl wedi bod yn ormod. A'r Egwyl yn agosau. Ar yr holl sôn am ddrama cyn y gêm, mae wedi bod yn dawel. Ond mae'n parhau I fod yn ddramatig yn syml oherwydd y sefyllfa. Mae'r bencampwriaeth yn y fantol. A mae hynny yn cadw pawb ar flaen I sedd pnawn yma. Munud yn cael ei ychwanegu I ddiwedd rhan y cyntaf. Ia, pwy sy'n mynd I ragweld yma dedal am beth sy'n am ddigwydd oherwydd gol i'r Seintiau sa'r lle yn dawel iawn dwi'n gwybod, ond meddylia sa Bangor yn sgorio sa'r lle yn bownsio. Byddwn ni'n poeni am ein seddi yn y pwynt sylwebu os oes na gol yn mewn o ran Bangor, dwi'n credu. Byddwn nhw'n codi'r to. So mae angen lot o waith I godi'r hen do ma'r ffordd ffordd chwaith. Byddwn ni'n cyrraedd yr Egwyl. Mae'n gwbl gyfartal. Maria ti'n mynd I fyny am y bel ac Peter Hoy oedd yn hyd yn oed edrych ar y bel am yna. Dyna pan gath ei gosbi.
Os yna gyfle hwyr i'r Seintiau. Mariet ar gic rydd. Os yna gyfle i Bangor wrth ymosod felly. Dim os yw Sargent yn ôl yno. Chris Sargent yn gwylio ac yn disgyn hefyd. Yna'n boenus. Oedd yn codi. Oedd yn gyfarwydd ochr y cael ffordd ffarar. Bydd yn chwarae am gyfnod. Ie, i'n chwarae wrth sydd ddim wedi cael llawer o ddylanwad ar y gêm. Yna ddeud un peth, mae'n ymddifrifo fo oherwydd mae ar y concrete. Dyna ddigwyddiad cynta. Ddigwyddiad olaf, mae'n rhywun fi, yr hanner cynta. A mae'n ddi-sgôr. Rheolwr Bangor, Neville Powell, yn ymlwybro i'r stafell newid. Mae yna waith na fe wneud i godi tîm ar gyfer 3 chwarter awr ola y tymor. Achos ar hyn o bryd, mae Bangor yn mynd i ildio'r bencampwriaeth. Mae pwynt yn ddigon i'r Seintiau Newydd. Maen nhw'n gwneud hynny ar hyn o bryd. Mae'n ddi-sgôr ar yr egwyl.
pob tocyn wedi gwerthu. Mae gan I sang yma 1,700 a chydig mwy i'r ffigwr swyddogol ar ffordd ffarar. A werth nodi fy llawer o'r cefnogwyr o ran Bangor di symud ar yr egwyl o un ochr y cae i'r llall. Maen nhw nawr ar ochr ffordd ffarar o dan y to yn barod i'w godi os fydd yna gol yn mynd mewn. Yr hyn le yma, di gweld dyddiau gwell ond di gweld dyddiau da hefyd. A fydd y pnawn yma yn cael ei ychwanegu i'r rhestr yna o ran dyddiau gwych I gefnogwyr Bangor. Wrth gwrs, tybygrydd yw mae heddi fydd y tro controlau iddyn nhw orffen y tymor ar ffordd ffarar. Y bwriad yw symud i'r stadiwm newydd. Rhywbryd tymor nesaf. Isio nawr o'n nhw'n sôn yn gyntaf. Mae yna gol fawr yn y bencampwriaeth I Gaerlir yn ebyn Doncaster sy'n cadw gobeith y rhai o'r clybiau ar y gwaelod. Sheffield United a Scunthorpe chreffoedd tu ôl Doncaster ar ddechrau'r pnawn. Ond wrth gwrs, 2 gêm sydd I fynd. So mae'r clybiau sy'n disgyn yn gobeithio bod Doncaster yn colli. Mi o'n o'r blaen, Caerlir wedi cael 1 yn ôl. Chwarter awr I fynd. Fulham, Simon Davies y Cymro, wedi cael ei ail o'r pnawn o ran Fulham yn erbyn Sunderland. Hefyd yn uwch gyngor Lloegr, mae Blackburn ar y blaen yn gol I ddim yn erbyn Bolton. Blackburn bwynt yn glir o'r 3 gwaelod. Mae Wigan sydd yn y 3 gwaelod. Ar y blaen y gol I ddim yn Everton sydd wedi methu cicio'r smotyn. Arteta wedi methu hi. Wolves o West Ham yn chwarae fori. Blackpool yn erbyn Stoke pnawn yma. Mae hwnna'n ddi-sgôr. Gymaint o gyffro yn y gwaelodion. A digon o amser. So Paul Harrison yng ngôl y Seintiau Newydd. Dim bris o gwbl gan y Seintiau yn yr ail hanner yma. Os fel ni wedi dweud droion yn barod, dwi'n ymddiheurio os dwi'n ailadrodd yn unan. Mae werth atgoffa pawb o'r sefyllfa. Pwynt yn ddigon i'r Seintiau Newydd achos maen nhw pwynt yn glir ar y brig cyn y gêm ola. Mae rhaid I Fangor ennill. Y pwysau a'r pwyslais ar Fangor. Rysgo, bron reoli, bron creu cyfle i'r Seintiau, ond Roberts yn ôl yno. Ia, bron ar ei deironed drwy'r sŵad hefyd. Rysgo jyst I gyffyrddiau cyntaf o ddim digon da, ond eto Fe welon ni y Seintiau Newydd yn torri mor sydyn o ganol y cae. Mae Chris Roberts yn y diwedd oedd yn y safle gwarchod. Edrych ar dys y cyffyrddiad yna normod I Eiron. Mae Chris Roberts yn amddiffynwr chwith I Fangor yn neud yn dda I glirio. Danny Holmes i'r Seintiau. Ydy'r Bangor ddim eisiau treulio gormod o'r ail hanner yma. Yn I hanner unen. Les Davies o Baker yn ymrafel eto. Gosod yn erbyn Davies. Pam! O, pam yw'r cwestiwn y dyfarnwr. Ia, ddain nhw'n tynnu ar ei gilydd doeddan. Les yn trio troi yma neu'n edrych am ei tu ôl I Baker yn nath o wrthio fo'n I gem. Dyna be mae'r dyfarnwr Dean John yn dweud. Ac oedd o'n benderfynu'r cywir. Ac edrych ar Phil Baker, mae ar y gardyn fel un, felly gorfod bod eitha pwyllo yn y gem yma. Dyma nhw eto. Davies yn ennill y peniad tro yna. Holmes y cefnwr de. Cyrraedd Chris Sharp, mae gyda Jones. Craig Jones i'r Seintiau Newydd. Wel, chdi gwybod beth o'n trio I wneud. Ti'n gwybod, unwaith nath o twyllo ar ei droed de a dod yn ôl ar ei droed chwith. Drych am hyn, mae'n twyllo yma na wwan. Mae'n trio cyrmanu hwnna I gornel ucha y rhwyd. Heibio y golwr Paul Smith am y postyn bella. Hwna oedd y syniad cofia, ond just methu chynyrchu hi. Seintiau'n edrych yn fwy bywiog ar ddechrau'r ail hanner yma. Tafliad I Fangor. Gyda llaw ma modd cysylltu a sgorio. Ni ar y we, ni ar Facebook, ni ar Twitter, at sgorio yw'r cyfeiriad. Sgorio'n rhyngweithiol. Cewch i'r safle gwe, esbydrec.co.uk, blaen slais sgorio. Sôn fwy am ambell I neges yn y man, achos mae'n gic rhydd. Everton di sgorio yn Wigan, mae'n un effeithio pethau lawr yn y gwaelodion. Baines wedi chalu. Ward I Fangor. Ond ni'n mynd I ddweud, Ward yn beryglus ar cicio rhydd, doedd honna ddim.
Por Talbot i sgorio am Llanelli hefyd, Bowen a hi. Ia, pel sal am hyn de. Cyfle i Bangor reid. Paul Smith, Paul Harrison, dan bwysan y gol i'r Seintiau Newydd. Hwna syth o'r cae ymarfer i'r golwr, just rhedeg allan gweiddi'n gynnar ac yn awdurdodol yn cael un saff yn ei ddwylo. Bangor yn ceisio setlo ar ddechrau'r ail hanner yma. Ond ni sôn am y negeseuon sy'n cyrraedd ni, at sgorio i ni ar Twitter, ar Facebook hefyd. Yna grŵp ar benwthnos stag yn Manceinion yn gwylio gêm yma ar y sgrin fawr. Diolch am gysylltu dyn ni, Arwyn Sami, ni sôn am briodasau penwthnos yma. Falle bod hwnna'n arwyddocaol iawn. Pob hwyl i bwy bynnag sy'n priodi wrth gwrs. 20 o hogiau Gogledd Cymru yn cysylltu. Wel, dim yr 20, ond crwydro pêl-drod ar neges. Ond mewn tafarn yn Blackpool. Cwpl o gymogwyr Stoke yn gwylio'r gêm hefyd, felly diddordeb yn uwch gyngrair Cymru. Gymaint o ddiddordeb ym Mhêl Drod Cymru pnawn yma, Caerdydd ddim o wario tan dy llun. Abertawe yn ennill y Millwall o ddwy i ddim. Mae'n dymor o dyrchafiad yn agwyd. Merthyr wedi esgyn, Bai Colwyn yn chwarae gêm ail gyfle rownd derfynol. Nos Lyn, uchafbwyntiau i ddod yn hwyrach. Os yna'n chafbwynt i Fangor. Ward, cyfle i Ward yn dwychodrus. Angen gormod o amser ar Nicky Ward. Ac yw un amser i'r Seintiau wrth ymosod. Richie Partridge. Morley yn ôl yn ei wylio. Mae'r bas yn taro Partridge, cyrraedd Moss. Ie, Nicky Ward methu nid i feddwl i fyny. Ergyd ar y gol am yna. Cymryd gormod o amser. A wedyn y Seintiau'n torri'n sydyn ag union un peth eto fan hyn. Marriott at Jones. Neb yn y canol. Oedd y Bill ddim yn y canol chwaith. Wel. Disgwyl safon llawer gwell gan Craig Jones. Wedi cael tymor i'w gofio. Ac fan hyn, dim pwysio ar y bel, dim esgus i fi, bydd y gael y bel yna well i fewn i'r cwrs chwech. Lle oedd gynnar Seintiau Newydd. Gyfleo, wel, chwaraewydd yn dod i fewn. Edrych at Nicky Ward, unwaith, dwywaith gath o'r syniad o ergydio am y gol. Oedd yn edrych am opsiwn illa i chwarae 1-2, neb yna iddo fo. Wel, drwch ar Moss, a fe fydd yr arwr. Cymryd pethau i'w ddwylo hunan. A'r bel wrth ei draed nawr de, Morley. Davies yn ceisio troi. Neb yn cael gafel ar y bel ar hyn o bryd. Malcolm sôn yn gynharach bod y cae yn galed iawn. Felly bod hynny yn effeithio y ddau dîm i fod yn deg. Partridge. Seintiau'n ddofn yn ei hanner hunain. Sharp yr unig un yn yr ymosod. Mae fe'n cam sefyll da hwnna yn syth yn ôl. Chwarae clyfar iawn gan Michael Johnson yn just hito. Chris Sharp i ddod ato fo. Tit. Unwaith mae'r bel yn cael ei pasio nôl. Pan mae'n cael ei chwarae ymlaen wedyn. Mae o'n just camu fyny a dal Chris Sharp yn cysgu ac yn cam sefyll. Mae rhaid i'r ymosodwr just siapio i gorff lle mae'n gweld yr amddiffynwr bob tro i fo peidio cael ei dricio fel yna. Y cic rydd arall yw i'r hael yn llyged Chris Roberts sy'n ei chodi ddi yn uchel. Harrison yn ei gwylio i'r holl ffordd. Oedd hoi yno ar gweitha'r crysau glas yn llawer o fygythiad ar y gol. West Brom wedi cael 2 yn ebyn Aston Villa. Maen nhw'r blaen fwy gol 1 yn ebyn Aston Villa a Forest yn mynd yn dda. Felly nhw geisio sicrhau lle yn y gêm ail gyfle. Mae'n 4-1 nawr yn erbyn Scunthorpe. Michael Johnson. Edrych am Les Davies, oedd neb yno, mae Jody Harrison. Ni'n sôn am y negeseuon sy'n cyrraedd ni ar y we ar Twitter ac ar Facebook. Diolch yn fawr iawn i FC Nomads am gysylltu dyn ni. FC Nomads o Geicona. Wedi ennill o 5-2 yn erbyn Llanefydd. Wedi ennill 41 o gemau ynolynol erbyn hyn. Llongyfarchiadau iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn am y neges. At sgorio i ni ar Twitter, ar Facebook hefyd. Y we hefyd yn chwarae gymaint o ran, lot o lunia lan ar safle we. Sgorio yn ceisio rhoi blas o'r pnawn Les Davies yn cam sefyll. Mi oedd e, ond mi oedd e'n glir hefyd. Oedd o ddim yn, sori, dylad torri draws, oedd o ddim yn mynd i ddal y bel anyway, oedd i di mynd o'i flaen o. Y bel yn adlamu oedd i wrtho fo, mynd yn agosach i Harrison yn y gol. Oedd o'n cam sefyll nac oedd yn ymarni oherwydd oedd i dod yn ôl i safle, lle oedd o ddim a wedyn cychwyn i'r rediad. Chris Sharp yn edrych am gymorth, yn edrych am opsiynau. Scott Rysgo, wastad yn opsiwn, nôl yng nghanol cae. Sharp a Jones yn cyfuno. Angen i Roberts fod yn ôl yno, mae wedi ildio'r gic gornel. Oedd yn llawer o opsiynau iddo fo, ond i ildio y cic gornel. Oherwydd oedd
Craig Jones di chwarae 1-2 gyda Sharp, ond wedyn Chris Roberts, yr amddiffynwr, wedi gweld y perig a mynd ar draws. Ond rwan mi'n rhaid nhw amddiffyn ac i gornel yma. Y ddau amddiffynwr canol i fyny yno gyda Chris Sharp. Mae Baker ar Rawlinson yno. Sargent sy'n ei chymryd i. Eto mae'n siomedig. Dim problem o ran Ward, a Bangor yn syth yn gweld y cyfle i wrth ymosod. Ward yn edrych am Jones. Mae ddau rif saith yn ôl yn o'r ysgo i'r Seintiau. Mae fe ddigon parod fynd yr holl ffordd nôl at Harrison. Un o chwaraewyr Seintiau oddi ar y cae ar un o bryd. Yn gofyn am hawl i ddod nôl. Dyfarnwr, wel mi oedd e ddim wedi rhoi caniatad iddo fe. Mae fe nôl ar y cae erbyn hyn. Holmes oedd e. Ie, chwaraewyr Bangor ddim ar yr un meddwl unwaith eto fan yna. Oedd Nick Garsaid yn gweidi i Newydd llif y chwarae fan yna. Oedden nhw'n mynd lawr ochr dde gyda Morley. Ac edrych Craig Jones, dwi'n meddwl, di hwn yn Newydd i sgidio. Holmes oedd e, wedyn na pam oedd wedi mynd i wrth ochr y cae. Wrth ni weld bod Sermon di sgorio i Talbot yn erbyn Llanelli. Sgyn ni sy'n mynd i ennill o'r diwedd yn dilyn y toriad yn y tymor. Fel oedd yr iolwr Mark Jones yn pwysleisio. Y gemau gyfle sy'n pwysig yw dîm nawr. A ti'n meddwl gyda Llanelli efalla i llygad ar y gem fawr gyda nhw dy llun? Wel, ni'n sôn am dy llun. Rydych chi uchelbwyntiau nos lun ar sgorio rownd derfynol Cwpan Lwsmos. Y gyngrair Llanelli yn cwrdd ar Seintiau Newydd ar ôl ennill yn erbyn y Seintiau yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru. A fydd tymor y Seintiau. Ond yn mynd am y trebl ar un adeg. Fe allan o orffen yn waglaw. Ond fe allan yn gwneud y dwbl hefyd o ran y gyngrair a Cwpan Lwsmos. Bangor yn mynd am y dwbl. Y gyngrair a Cwpan Cymru hefyd. A bydda nhw'n cwrdd â Llanelli yn rownd derfynol y Cwpan. Yn fyw ar S4C di Sul nesa. A fydd Nef Powell yn gallu neud i eto o ran Cwpan Cymru. Mor llwyddiannus yn y Cwpan. Maen nhw'n gweud bod hon fel gêm Cwpan. Felly mae Bangor yn cyfarwydd iawn a gemau yna. Mae Rawlinson yn mentro yn y cefn. Oedd Les Davies yno. Ond Conor Rawlinson yn neud i waith yn y pen draw. Mae'n dawel ar un o bryd. Mae rhaid bod yna nerfau ymysg y chwaraewyr. Ie, mae'n nath y chwaraewyr ifanc Rawlinson cadw i ben yn fan yna do. Ti'n angen clywed traed Les Davies tu ôl chdi. O, mae Bangor di stopio, maen nhw'n edrych ar y Llimanwr. Mi oedd na gam sefyll, ond fel sy'n deddol o ddigwydd y dyddiau yma, dyw'r Lliman ddim yn codi. Tan bod y bel yn cyrraedd y chwaraewr sy'n gallu golygu eiliadau nerfus iawn i amddiffynwyr canol. Mae'n parhau'n di-sgôr ar ffordd ffarwr. Ffordd ffarar, dwi'n credu. Yr ynganiad cywir, pawb yn gyffroes prawn yma. Mae'n ddeiwch i fi. Ond eto, bel uchel, edrych am Les Davies. Seintiau wneud i gwaith hyd yn hyn, mae gyda Alan Bull. Bull yn beryglus o ran sgorio, yn gallu creu y Gaslaid yno, Harrison allan. Harrison yn glanio'r ben Gaslaid. Cwts bach rhwng y ddau. Mae Harrison dal i fod ar ben Garsaid y fan hyn. Y golwr yn dod allan ac yn gwneud y penderfyniad i bwnio honna. Ond mae'r ddau yn ar pennau gilydd. O, cael cydol bach ar y llawr. Fel chi a fi'n y pwynt sylwebu, weithiau. O fel ydy sti cyn dechrau'r gêm yma. Fes a ddim cariad i golli rhwng y ddau dîm. Sa'n cwestiwn am hynny, ond mae wedi cael ei chwarae mewn agwedd dau hyd yn hyn. Awr o'r gêm wedi mynd. Ac Bangor just yn yr eiliad o'r lama di dechrau mynd yn uniongyrchol fel nes i awgrymu iddyn nhw fynd. A sôn am uniongyrchol, tafliad, hoi. Mae'n un hir eto i'r canol. Harrison di codi. Daw i'n ôl at hoi. Chi'n meddwl weithiau, byddwn ni derbyn y tafliad yn edrych na ceisio croesi. Ond mae'n ennill cic gornel i'w dîm. Ti'n meddwl dylan ar un y tymor 8 mis, 31 gêm lawr y lôn, da ni dod i'r gêm ola am y bencampwriaeth. Os na droiad arall yn mynd i ddod, mae'r rhaid po na. Mae'r rhaid po na. Ni sôn am y gêm ola, fe rhyw deimlad. Byddwn ni'n mynd lawr i'r munudau ola hefyd. Jones ar gic gornel i Fangor, peniad gan Gasaid. Seintiau'n galw am drosedd am wthiad, ond dim bygythiad. Wrth i Crystal Palace gael gol yn ôl yn erbyn Hull yn y bencampwriaeth. Hanner awr i fynd felly. Llygad un yn troi tuag at yr eilyddion o bosib welcome i weld os oes yna opsiynau ar y fainc. Bydd
Bydd y newidiadau chi'n tybio? Dim ar y funud na fydd. Gan i weld sut wneud chwaraewydd Bangor flino. Ond cadw pethau fel mai ar y funud, just beth dwi'n ofyn ydy, i cael y peli gwell mewn fyny at les a wedyn cael y chwaraewydd agosach iddo fo fel Bull a Chris Jones sy'n wedi gwneud llawn yr ail hanner o gath hanner gyntaf da. Alan Bull yn wedi gwneud un byd. A pan ti'n edrych ar y fain gyda nhw Eddie Jebb a Sean Edwards sy'n ddau chwaraewr llawn gallu i wneud rhywbeth anddisgwyl efalla. Fulham di ennill y dair i ddim, wrth i ni weld y fainc. Fainc Bangor. Os fydd yna newidiadau. Newid o ran y sgôr sydd angen o ran Bangor. Dim o gwbl o ran y Seintiau. Bob eiliad sy'n diflannu o'r bencampwriaeth yna yn agosau i'r clwb o Groes Oswallt, y pencampwyr presennol. Allan nhw gadw gafel ar y bencampwriaeth. Dyma fod yr chweched tro iddyn nhw'n wneud hynny. Mae Bangor yn ceisio newid hynny. Digon o gyrff yn y canol. Lanio Jones yn y syth at y gol geidwad. Ni wedi gweld yn sgorio goliau gwych tymor yma. Mae fo sydd wedi bod agosach i Bangor pan mae i sgorio de, ond nid a un beth. Edrych ar di ar pwy sy'n adweithio gyntaf fan hyn. Neb! Garsaid a Les Davies yn sefyll yn y cwrt chwech, ond dim yn dilyn y bel na i fewn. Mae rhaid chdi fel mae'r bel yn mynd i ddod yn ôl atach chdi. Wel, dwi'n ddim yn digwydd yn aml. Robert Earnshaw wedi ddangfod o'r cae Nottingham Forest. Mae dim ar y ban o 5 gol 1 lefydd Scunthorpe. Os na gyfle i Bangor? Wel, oedd na gyfle i Bull. Wedi drwodd at Harrison yn y pen draw yn am eiliad. Mi oedd Bull yn glir. Dwi'n ni edrych eto yn y man wrth i Bangor glyrio. Abertawe ennill oedd i cartre o'r diwedd. Ie, mewn i'r 6 gen de, ond edrych ar di'r camgymeriad eiron. Mi dyla Alan Bull wedi wneud y well am ynas di. Fath o'n cadw, oedd os o cipolwg sydyn ne, trwy gornel i lygad i weld lle oedd Harrison y golwr yn dod. A wedyn efallai trio efo gyffuriad gyntaf chwipio i ar draws y golwr. Sy'n edrych ei bach o sioc iddo fe, edrych ar pam oedd o'n gorau, trio gadael hwnna fynd trwy goesa. Mae wedi cyrraedd y bel gyntaf, just cyffyrddiad cyntaf fo, mewn un symudiad, troi i at y gol. A dyw hyder ddim yn broblem i Bull. 2 gol ym Mor Talbot, penwythnos diwetha. Penwythnos y Pasg yn un allweddol. O Seintiau'n colli gartre erbyn Castell Nedd ar y noswener. O Bangor yn mynd i'r de, ennill y Mor Talbot, ennill yng Castell Nedd. O Seintiau'n ennill yn erbyn Llanelli ar ddillun y Pasg. A ni yma, ar ffordd ffarar, ar gyfer y gêm ola. Yr bel yn disgyn i Chris Jones. Brwydrod o Holmes. Holmes yn ennill y frwydr hefyd. Ond mae'n dod yn ôl. 5 munud ar 20, mwy na lai, sy'n weddill wrth i Smith god'r bel i'r uchelfannau i'r heilwen sydd yn tywynnu dros ffordd ffarar prawn yma. Jones ymlaen at Bull. Bull yn gwybod le oedd hwnna mynd, ond y bas rhy bell. Ie, dyna'n mynd i ddal hwnna na gweud. Blackpool wedi cael gêm gyfartal yn uwch gyngrau'r Lloegr. Wigan ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Everton. 1 gol o'r un ddrwg, fi Everton i tar yn ôl. Colli gafel ar y sgoriau nghanol y cyffro, Mike Davies. Trai fod mewn cysylltiad dy rhywun. Y fainc o bosib. Felly bod yn ffôn o gytre. Wel, ella bod oherwydd mae Wraig o'n disgwyl i blentyn. O, reit, digon teg. Gyntaf fo. Ond i'n mynd i wei bod yn holi beth sydd i swper, ond fi'n credu bod yna cwestiynau tipyn mwy pwysig ar ei feddwl e. Ych chi weld yn y man, mae Port Talbot i gael gol arall yn erbyn Llanelli. Mae'n 2-1 i Port Talbot yn erbyn y cochion. Dim goliau ar ffordd ffarar. Yn y gêm enfawr yma. Gêm i benderfynu'r bencampwriaeth. Baker yn bwyllog. Gadl y bel i fynd nôl i'r gol geidwad. Wel, di Baker ddim yn symud o gwbl yn gyffyrddus. Nath yn chwarae'r gêm ddiwetha yn erbyn Llanelli. Fel i Seintiau Newydd cyfle. Wel, mae yn deud wrth ar fainc. Wel, sori Dylan, mae yn deud ar fainc. Mae ar ben anna fo. Fedrith o ddim cario ymlaen, mae o'n deud. Ni sôn am newidiadau, gan i weld be fydd yn digwydd o ran newidiadau.
Barry Hogan ar y fainc, ai fe fydd yn dod i'r cae. Mae'n edrych fel ni, nath o ddechrau yn yr amddiffyn yn erbyn Llanelli. Canol cae fel arfer, ond mae fe wedi chwarae yn yr amddiffyn. Ydy, mi'n eitha chwarae fel amddiffynwr yn y cefn ar o dde, mi'n eith Barry Hogan, a mi'n eith Danny Holmes symud i'r canol wrth ymw Rowlinson. Felly siawns i Bangor fydd yn wrth i bod bo Phil Baker fy'n yn gollad anferthol i'r Seintiau Newydd. O ganol o'r amddiffyn. Oedd o ffordd mo'n symud o fanna fella. Mae'n ddiweddar i dymor o hefyd. Gloff iawn. Oedd eich sy'n gêm fawr dy llun, rhwng dynfynol. Cwpan Lwsmons yn erbyn Llanelli, dwi'n meddwl ar ran Phil Baker. Cy Barry Hogan i'r cae yn ei le. Wedi dechrau mynd ymlaen hanner gêm yr Seintiau tymor yma. Un gol yn unig. Wedi ennill uwch gyngred Cymru 4 gwaith ar Seintiau Newydd Barry Hogan. Mae'n gallu ychwanegu at hynny. Mae gwaith Phil Baker ar ben. Ond lot o waith i ddod i'r Seintiau. Ac o ran Hogan. Hoi yn hyrdio'r bêl. Moli'n codi cyffyrddiad ymlaen i'r gol! Gasau! Eto i Bangor! Bangor ar y blaen! Bangor yn mynd am y bencampwriaeth! Ti'n sôn am colli chwaraewr fel Phil Baker o'r amddiffyn i daldra fo. Mae o'n benderfynol o'r awyr. Dwi'n yna ac edrych am beth sydd wedi digwydd. Tafliad hir. Faint o weithio mae hyn wedi digwydd tymor yma. Morley dwi'n meddwl gath y cyffyrddiad cyntaf yma. Ond yr ailyn, oedd yr un pwysig. A pwy oedd yna? Unwaith eto, oedd Phil Garsaith. Foli ar ei droed dde. Diolch yn fawr i gornel o'r rwyd a Bangor ar y blaen. Gasaid oedd yr arwr yn y gêm diwetha yng Nghastell Nedd. 2 gol i ennill y gêm. Yw e newydd sgorio i ennill y bencampwriaeth i dîm Neville Powell. Wel, mae'n dros 20 munud i fynd o lan, ond mae gêm ar rwan. Gwenfach gan Moli. Roedd nhw'n gwenu mwy ar y diwedd. Creu Gasaid i chweched o'r tymor. Am amseru gan y chwaraewr canol cae. 2 gol yng Nghastell Nedd. A mae chi gol ar ffordd ffarar. Y Seintiau Newydd, y pethau yn syth. Richie Partridge sy'n gadael y cae. Matt Berkeley ymlaen yn ei le. Mi'n ar fi'n gofyn i Malcolm. Pryd oedd Seinc y gegin yn dod mas gan Bangor. Taflu'r Seinc yw'r dywediad Saesneg. Ond y Seintiau sy'n edrych am y Seinc ar hyn o bryd. Chos maen nhw'n suddo. Sori, mae jokes yn sal. Beachback Rangers di cael ail yn Watford. Maen nhw'n coroni bencampwyr, ond mae'n ond mawr. Allen nhw golli pwyntiau wrth gwrs. Ni sôn am bencampwyr. Ydyn ni'n gwylio'r pencampwyr ar hyn o bryd, achos Bangor, arfeddiad Bangor ar y blaen. 20 munud i fynd, a drychwch ar yr olygfa yna sy'n dweud y cyfan Baker wrth ochr y cae. Wel, faint o weithiau. Mae Bangor wedi cael llwyddiant efo'r taliad yna yn y gêm yma heddiw. Dim un waith oherwydd y dyn yma. Lle oedd o'n eistedd yma yna. Mae o'n gwybod. Faint o gollad mae o i'w dîm. Yn bai ar Baker, dwi'n Gasaid ddim yn poeni am hynny. Na fydd, ond rwan ta. Mae rhaid i'r Seintiau ddangos bob un agweddi fel pencampwyr i ddod yn ôl rwan. Sheffield United yn gyfartal nebyn Barnsley. Mae hynny'n golygu bod nhw'n disgyn o'r bencampwriaeth. Sheffield United a Preston yn disgyn pnawn yma. Sgynthwp hefyd yn ymuno â nhw, felly mae ar ben o ran beth sy'n digwydd. Cyfle arall i Bangor. Dyma mynd amdani a'i droed chwith, maen nhw'n llawn hyder ar hyn o bryd. Wel, opsiwn llawer gwell i Chris Jones ar yr asgell chwith am hyn. Edrych a Nicky Ward am hyn. Edrych a lle. Da ni'n mynd gweld o, ond mae Chris Jones ochr arall i rhif 2 na fan yna. Oedd o ar ei ben ei hun. Mae o 30 llath allan, dwi'n mynd i sgorio llawer o heini. Ella unwaith ddwywaith y tymor. Ond Bangor llawn hyder. A mae'n rhaid i'r Seintiau newid y gêm, a newid ei gêm nhw hefyd, achos maen nhw wedi edrych yn gyfforddus, maen nhw wedi ystod nôl yn sydyn. Yr un digwyddiad na, mae'n syfrdanol Malcolm. Un amddiffynwr yn gadael y cae, tafiad hir, gol, mae'r cyfan di newid yma. Dwi'n gweld y Seintiau, dyn nhw'n edrych yn apus chwaith, maen nhw'n nerfus yn y cefn, rysgor pas yn ôl at Harrison. Mae rhaid i'r pencampwyr godi gêm.
Ond nhw 20 munud, llai nag 20 munud yn swyddogol. I newid pethau. Ys gan y Seintiau. Ddigon ar ôl yn y tanc ar ôl tymor hir. I newid pethau. O'n i'n sôn bod ni'n cael negeseuon ar Twitter ac ar Facebook. Un yn gweud bod yna gryw yn gwylio yn walkabout, neu mae'n bar y Manceinion. Mae'r bar na newydd ffrwydro yn ôl Arwyn Sami. Dwi'n cymryd, mae cefnogwyr Bangor sydd mewn yno. Berkeley yr eilydd. Yn edrych am Jones, Craig Jones yn disgyn. Dewch ymlaen, mae'n y dyfarnwr. A Les Davies yn awr, yn hapus i gadw meddiant. Ie, cyffyriad cyntaf gwych gan Les yma yna, ond edrych am y Seintiau Newydd i wneud. Esbo, Dyw Baker yn dod i wrth y cael, mae Aaron Edwards wedi syrthio nôl i'r cefn, ond edrych ar y gol, Morley cael y cyffyriad cyntaf, ond yr un mawr, colli cydbwysedd yma yna, oedd o'n plygu nôl, ac i gyfeirio hwnna efo boli at y gol, mae hynna'n wych ganddo fo. Ond amseru'r eitiad yn berffaith unwaith eto i fewn i'r cwrt chwech i gael y gol. A'r gol yn debyg iawn, yr hyn nath e yng Nghastell Nedd hefyd. Cyrraedd yn hwyr, cyffyrddiad ymlaen a gasaid yn y fan a'r lle. Wel, dwi bod John deud y gyfrinach fel yna, ti'n cyrraedd pa mae'r bel yn cyrraedd. Dim cyn, ond ti'n cael dy farcio at hynny. Mae'n eich amseru dy rediad yn berffaith. Nath o ragweld be oedd yn digwydd bod Morley am ennill y bel, mae'n nath o gymryd gampl os licia di, bydd am di ennill y bel, a gath o hanner llath ar yr amddiffynwr a cael y gol sy'n neud Bangor ar y blaen yma. Bangor ar y blaen. Y Seintiau yn ceisio newid yn i Berkeley yr eilydd. Ond nath e adael i. Mae Berkeley yn chwaraewr rhwystredig. Fawr ac yn gryf. Sargent ceisio llusgo'i dîm yn ôl mewn i'r gêm yn erbyn i gyn glwb. 17 o funudau yn weddill. 17 munud i'r Seintiau dar yn ôl. 17 o funudau i Bangor ddal yn dyn ar y fantais yma a cipio'r bencampwriaeth. Angen amddiffyn nawr. Os mae'n gic gornel i'r pencampwyr. Y pencampwyr presennol. Yn fyr at Berkeley, dim yn mynd yn iawn, mae bron cyrraedd Malcolm Allen yn y pwynt sylwebu. A ni'n meddwl bod fi am cyffyrddiad. O'ch chi'n mynd yma nawr ar y teg, Malcolm. Oedden ni'n benderfynol i gyrraedd yna cyn y dyn camera. West Ham yn y diwedd o'r digon yma, Berkeley dy bel yn ôl ac fi'n digon o nerth yn ni. Rysgo at Hogan. Dau chwaraewr sydd ennill y bencampwriaeth. Beder gwaith o ran y Seintiau. Gŵr ifanc Rawlinson. Chris Sharp wedi bod yn dawel pnawn yma. Jones wedi dechrau'n fywiog. Ond mae Bangor yn brathu mewn i bob tackle. Yn sydyn yn y lei, Sharp o bellter! Sharp ar ergyd. Syth at Smith. Roberts yn neud yn wych o fan hyn, sni, oherwydd mi oedd i adweithio hefyd. Mae Garsau dal i lawr oherwydd mi oedd i gael cysylltiad gyda penna efo Craig Jones yn ganol y cae, ond edrych am fan hyn, mae Chris Roberts yna gyntaf i warchod neu amddiffyn y golwr hefyd, ac i Paul Smith ddim yn mynd i gyrraedd hwnna, o Berkeley yn dilyn y bel i fewn fel dylaflu nhw'r wneud. Ond yr ergyd yna fewn gan Chris Sharp oedd i'n symud yn yr awyr. Ond Paul Smith yn neud y beth iawn fel golwr i gael ei gorff tu ôl i ddwylo. Ac yn neud yr arbediad gyntaf, Garsau sy'n lawr yma'n hyn. Y sgoriwr sydd ar lawr, yr arwr, wedi cael anaf erbyn hyn. Cwpl o benawdau'r prawn i chi. Queen's Park Rangers yn bencampwyr yn y bencampwriaeth am nawr, dyma'r digwyddiad. Bel yn yr awyr efo'n hyn, Craig Jones fel nes i ddeud, a Garsau doedd, wel naci, ti'n gwybod be, mae dod lawr ar ei pen glin. Mae hwnna'n un anifyr. Dwi'n jyst gobeithio, mae bigwr non iawn i ddechrau fo. Ond os dod i troi i ben glin, sy'n anffodus iddo fo, ond coelwch chi fi, diolch isio mynd oddi wrth y cae yma, ar ôl reid i dîm ar y blaen. Mi wneith i fod yna boen yna, dwi'n siŵr iddo fo, am weddill y gêm, a fedydd Neville Powell gymys iawn, so adal o ar y cae. Dwi ddim yn meddwl, wel, mae yna un chwaraewr yn dod ar rwan anyway.
Ie, Clive Williams o hwn. Mae'n dangos arall wrth ochr y cae, yn barod i gamu'r cae. Ni'n gweud bod Queen's Park Rangers yn bencampwyr, sy'n afon yn colli pwyntiau. Wedi ennill pnawn yma. Un clwb yn gadael y gyngrair Bale Road, Stockport yw'r rheini. Ar ôl i gêm nhw yn Crew. Chi ffarwel i Stockport. Ydych chi weld y gol gan Garside eto? No, mae Garside yn mynd o ddiwrth y cae rwan bechod am hynny, ond edrych am Morley, edrych ei amser i'r ediad, gwybod yn union. Dim, dwi'n bod trw'n dweud, mae yna waniaeth mawr rhag gweld rhywbeth ag ymateb i rhywbeth. Neu adweithio rhywbeth hyd not. Ti'n gwybod, mi nath oedd o ar ei ffordd yn just gamblo fod Morley am guro'r Bale yn yr awydd. Mi ddigwyddodd hynny, a mae'r gweddill yn hanes rwan. Ac drian iddo fo, ac yn dreis gweld, mae o'n gorfod mynd oddi wrth y cae. Gyda Anaf, dwi'n just gobeithio oedd hi ddim mor waith na nathon ni weld. Oherwydd mi blygodd i Benglino, reit yn ôl. Ac i bwyso fo'i gyd arni. Edrych as sy'n mynd dod lawr ar hon wan. A'r cae yn galed hefyd, Malcolm. Yndi, ond edrych as sy'n mae'n colli cyd bwyso nhw'n yr awydd. Mae lawr a mae bwyso fo'i gyd. Mae'n mynd lawr ar y Benglin. O Garside yn cael ei gario oddi ar y cae. Bydd yn cael ei gario gan y cefnogwyr mewn cwarter awr. Os yw'r sgôr yn aros fel hyn. Achos fe sydd wedi cael y gol sy'n rhoi Bangor ar y blaen. Y gol sy'n dod o'r bencampwriaeth gam y nes i ffordd ffarar. Garside yn gadael, Clive Williams arno yn ei le. 4 ar 15 mlwydd oed. 4 gêm a wedi dechrau tymor yma, wedi dod drwy Academy Bangor. Wedi chwarae yn yr ymosod ac yn yr amddiffyn. Gen i weld fe fydd yn mentro. Yn ddangos bod e'n cymryd lle Garside yng nghanol y cae. Yndi, mae o medru addasu i gêm, does am cwestiwn am hynny, Clive. Chi'n Gymraeg wrth gwrs, yn y groes. Trwy'r Academy fel ti'n deud o lan ac am Academy da sy'n gan nhw yma. Ac Scots Rysgo wych am fan hyn. Yn bydles di mynd i fewn yn eitha ffyrnig o gan i weld am fan hyn. Mae les yn edrych bod yn gael y gartau melen. Wel, ydy. Dean John y dyfarnwr yn pwyntio fel mae dyfarnwr yn hoffi wneud. I'n angos i bawb bod y cerdyn oherwydd mwy nag un digwyddiad, ond mae'n gerdyn melyn i Les Dennis. Ia'r hoff stwr o bwyntio, dwi'n meddwl. O, wel, eitha gicio allan at Scots Rysgo. Mae'n lwcus ef allan am ond y gerdyn fel yma'n gael. Edrych ydi ar o'n colli'r Bale. Rwan, mae'n cicio. Allan gyda'i droed de. Moss i Bangor sydd ar y blaen o gol i ddim. Jones, Chris Jones. Rhaid Roberts, oedd hi'n dacl hwyr gan Holmes. Dyfarnwr yn chwarae ymlaen. Achos mae Ward yno o ran Bangor. Mae'n gyfle arall yw'n disgwyl i Les Davies i gefn am y gol. Morley am y gol dros y bar. Wel, mi fel ni Morley yn hanner cyntaf yn trio efo droed 10 crymanu'r Bale na mewn i'r postyn pella lle nath Les Davies i ffeindio fo. Les Davies sy'n ffeindio fe tro Nicky Ward, gret o ganol y cae, neu'r hediad, croesiad gwych, Les efo'i. Wel, os yna rhywun yn well sefyllfa na fi, oes, mae yna David Morley edrych a, mae'n trio crymannu hon efo'i droed chwith tro yma, ond eto, mae'n plygu nôl, a dydy o ddim yn neud y golwr hyd yn oed weithio, a mae hynna yn siawns da iawn i Bangor wedi mynd. Clive Williams yn eich dacl reiddiol yr eilydd, mae gyda Les Davies. Davies yn mynd am y gol. Bron yn y 10 munud ola, Malcolm. Yda ni yn y Les yn agor i gorff i fyny a wel. A wedyn cae o nôl ar y rongol ar y gol. Felly, wneud ni yn llawer anoddach i hun. Mynd ar draws y gol. Bangor yn lle maen nhw eisiau bod efo 10 munud i fynd. A'r Seintiau yn paratoi ei lyfio eto. Mae'n greu gryf iddyn nhw. Alex Darlington fydd yn dod i'r cae. Gen i weld os fydd yn dod i'r cae cyn y gic yma. Wel, nath Alex Darlington wneud gwaniaeth mawr wrth ystwytha pan nath ar y cae yn y byn Llanelli. Ond wel, ni Moss yn gwrthio. Os fydech chi curo'r Bale fel amddiffynwr, paid ar ei trosedd i ffwrdd. Gadael o gael y gyffyrddiad gyntaf. Tria darllen wedyn yr ail gyffyrddiad i jyst rhwng gipio'r Bale neu ddwy'n i wrtho fo. Sargent yn ei chodi ddi'n syml. Yn syth i mewn i'r cwrt. Digon o chrwywyr yno, fe allan ar ei chosi problemau. A dyna cyffyrddiad ola Sargent, y bosib yn gadael y cae am Darlington. Craig Jones ar draws.
Hyfryd y tafliad, edrych am Sharp o ddim yn disgyn i Sargent eto. Sargent yn disgyn, yn meddwl popeth. Wel, fydd Newydd. Fe gymryd y gyffyrddiad sydyn ar hon. Dwi'n yn gwybod os dod i weld i'r hif o mynd i fyny ta be, ond edrych ydi, mae'n cymryd cyffyrddiad sydyn i, dim twyllo o gwbl, ond oedd o'n chwilio amdani. Ond gwad i'r dacl i fewn, chwarae clefar dwi'n gael efo. Mae'n chwilio amdan y drosedd. Wel, 19 llath o'r gol rwan ac am safle i'r Seintiau Newydd. Cyfle i'r Seintiau. 9 munud i fynd. Mae'r pencampwyr angen gol. Neu fydd y bencampwriaeth yn gadael. Mae yna 3 dros y bil. Marriott, Sargent. Mae Scott Rysgo yno hefyd. A'r hen Ben Rysgo fydd yn mynd amdani. Nath i wyro. Mae fi'r glas yno yn diogelu gol Bangor. A nawr mi fydd Newydd. Dim digon da gan Rysgo mae'r hyn i fi. Oedd yn trio wneud y lygad i'r golwr wrth ddeithio fo, dwi'n mynd dros y wal, a wedyn nath o ddewis i fynd ar draws y gol, ond nath o fynd o codi dros y wal. Dwi'n gwybod mae'n sgil anodd, ond ar adag yma'r gêm, o'n munudau rhedeg allan, ti'n disgwyl ddim yn bach gwell. O Sargent sydd yn gadael, yn erbyn i gyn clwb. Alex Darlington ymlaen i le, 2 gol ar 10 iddo fe tymor yma, 12 gêm, mae wedi dechrau. Ysgoriad y beder yn y Dre Newydd, diwrnod cynta'r flwyddyn wrth i ni weld Gasaid wrth ochr y cae. Mae Bigon sy'n edrych. Wel, y broblem oedd yn disgrifio yn well na fi yr un ddigwyddodd iddo fe. Mae Gasaid, fydd y gwahaniaeth, mae Gasaid, fydd yr arwr, ai ei enw fe, fydd yn y llyfrau hanes mewn blynyddoedd o ran Bangor. Ni mewn i'r 10 munud ola. A dyn nhw ddim wedi bod dan warchau ers y gol, dyn nhw ddim wedi bod yn rhoi Bangor dan bwysau. Na, dyna be mae llawer o bobl yn deud am y Seintiau Newydd. Sgynnon nhw ddim plan B. Ac mae'n ei weld heddiw i fyny rwan, ond mae yna funudau i fynd, cofia. Ac tra mae yna funudau i fynd, fyna bod o obaith iddyn nhw. Darlington, yr eilydd at Jones, Craig Jones ar rediad, sgiliau Jones at Berkeley, yr eilydd. Yw Berkeley'n gallu newid pethau? Creu'r cyfle. Ti'n gwybod be, unwaith nath o tu mewn i Peter Hoy, o'n i'n meddwl bod Peter Hoy yn mynd i dynnu fo lawr. Mi nath o dda i beidio i dacl i fewn, oherwydd sy'n gicor smotin, nath o sefyll i dir, wel, dos am y gol, ta'n meddwl fo, a Berkeley wneud camgymeriad o fynd am y postyn cyntaf. Mae rai chdi fynd ar draws y gol. Rheol mawr fel blaenwr, dos ar draws y gol, ti'n cael 2 siawn ti'n sgorio. Un os ti'n sgorio dy hun, ac un os ti... Mae'r arbediad yn dod gan y golwr a rhywun arall yn dilyn i mewn. Mae'r eiliadau yn diflannu, mae'r cyfleuon yn diflannu. Jones eto i'r Seintiau Newydd, Roberts yn ei wylio. Bale wrth Traed Jones, yn edrych am Traed Sharp. Wrth i drodd at Smith. Gwthiad bach ar Hoy, Hoy ddim yn hapus, cael gair dy Sharp. Dwi'n Hoy ddigon hapus, mewn tua 6 munud os dwi'n gorffen fel hyn, a gwyneb Mike Davies yn dweud y cyfan. Be fydd yn mynd trwad i Ben o rwan yn siŵr fydd sut fedra fi jyst newid Sharp y tîm a jyst mynd amdani yn y munudau dwi'n mae'n mynd 3 yn y cefn. Efallai 3 gan Locai a wedyn dos 2 flaenwr oherwydd mae Berkeley di symud i fyny pyn bach ond dal yn chwarae mwy tha ysgellwr. Un ochr a Craig Jones, ochr arall Chris Sharp. So fi'n just off o fynd 4, ti'n mynd 3-3-4 a jyst mynd amdani gael o gol ma'n ôl. Rysgo'n edrych am Berkeley. Chris Marriott, dwi ddim yn drosedd. Tafliad i Bangor, sydd nhw'n dim bris o gwbl. Llanelli di cael gol yn ôl efo Port Talbot. Ni'n weld y digwyddiad. Mae'n edrych o bod wedi mynd oddi ar Moli. Ond dwi ddim yn mynd i gyfadda dim ar hyn o bryd. Gyda 5 munud i fynd. 5 munud rhwng Bangor a'r bencampwriaeth. Dyn nhw'n di ennill y bencampwriaeth wrth i ni newid y bêl o bopeth ers 1995. Yr adeg yn y 9 pwynt yn glir ar y brig. Gludo Afan yn gorffen yn ail, Ton Pentre yn gorffen yn drydydd. O bosib welwn ni Gludo Afan yn ôl yn y gyngrair tymor nesaf. Ni'n sôn am Ton Pentre a masgot y Seintiau, dyw e ddim yn gallu edrych. Drian ar ci bach.
Cic gornel i Bangor yw i. O'n i'n meddwl bod John Hudson yma meiliad. Ni wedi gweld hetiau diddorol, ond dim mor wael o hynny. Mae'n cic gornel i Bangor. Bangor ar y blaen. Bydde gol arall nawr yn Newydd, y cyfan eto Moli a'r peniad oddi ar y linell. Mae bwl yno, doedd ddim yn bell. Ond cefnogwyr Bangor, fan hyn maen nhw eisiau gweld y bel ar un o bryd. Wel, Morley, unwaith eto, gampus yn y postyn bellad i wneud i'r ediad. Unwaith eto, o'r cae ymarfer oedd hwnna. A wedyn oedd i wrth y llinell gol, ond edrych yma Alan Bull yn neud wedyn ta. Fe o'n gwybod mae'n gefn o'i gol, rhyw fath o gysylltiad cywir efalla, just anelu hi, neu trio anwesu hi i gornel y rwyd, ond yn methu tro yna. Sharp, sydd wedi bod yn dawel iawn o ran y Seintiau. Os na dro arall yng nghyffon y tymor anhygol yma. Ni wedi cael popeth tymor yma yn uwch gyngrair Cymru. Craig Jones, mae'n uchel, Smith yn ei gwylio ddi. Ac yn ei gwylio i'r holl ffordd. Yn ei chydioi yn yr awyr, yn disgyn yn gyfforddus. Ie, trwy dydd fydd hynny iddo fo. Ond ti'n gwybod be, ti'n gael, mae'r amwyrciwch ti'n mynd, dwi'n bach yn dawel eto fo. Pawb yn gwybod bod ti'n mor agos dylan. Ond hefyd mae'n bell. Nicky Ward at Lions Davies. Jones yn ystod ar yr asgell. Mae yna gyrff yn y canol, Bull oedd yno'n syth at Harrison. Dyna brys gan Harrison fan hyn i gael gwared o'r bel yma. Ond unwaith eto, jyst taflu allan. Neith nhw'n newid i athroniaeth i'w chwarae. Bel i lawr. Gwada drwy ganol cae, ond ti'n gwybod be, yn yr eiliadau, neu munudau dwytha yma, jyst taflu popeth at amddiffyn Bangor dylan nhw'n neud. Dyna byd Jones yn ceisio wneud, oedd ddim yn heibio i Roberts. Roberts, mor gryf, mor gyson yn yr amddiffyn. Mi oedd yno eto, pan wedi dîm i angen e. Ti'n gwybod be, ia? Mae dîm John neu camgymeriad. Dwi'n licio un Leo, oherwydd mae'r fantais gan Bangor, oce? Mae Chris Roberts, oce, mae hwnna'n drosed, dim cwestiwn. Mae'r bel gan Bangor, mae hwnna ydy'r fantais. Os ti'n gwneud y bel i ffwrdd, dim bai y dacol yna oedd hwnna ci. Felly mae'n gwneud y fantais yn ôl i Bangor unwaith eto. So dwy fantais i Bangor o un drosed. 2 funud sydd ar y cloc. 2 funud rhwng Bangor a'r bencampwriaeth. A lle yng nghynghrau'r y pencampwyr hefyd. Fe fydd yna ddathlu rhyfeddol ar ffordd ffarar mewn cwpl o funudau os yw'r sgôr yma ddim yn newid. Dwi'n mynd i siarad drifian wrth gwrs i Bangor a cefnogwyr. A bydd y Seintiau Newydd, dwi'n siŵr yn dal i feddwl o ryw fath o obaith, ond mae o dyn lleol eto. Ffefryn yn dod i'r cae, ffefryn mawr gan y cefnogwyr, Sean Edwards. Dyma lle Alan Bull fydd e. Bull wedi cyfrannu gymaint tymor yma, wedi dechrau bob gêm, 16 ygoliau yn y gyngrair. 2 gol ym Mhort Talbot, mor bwysig wrth i Bangor gadw o fewn cyrraedd y Seintiau Newydd. Sean Edwards ymlaen yn ei le, ddim yn dechrau llawer erbyn hyn, ond yn ddylanwad mawr. Asgon ni sy'n dod ymlaen i arwen y dathlu. Ni clywed wrth ochr y cae bod yna 5 munud yn mynd i gael i'w ychwanegu. Dyw hynny ddim yn mynd i blesio pawb ar ffordd ffarar. Amser i'r Seintiau, y bel gan y Seintiau. Rysgo o bellter siomedig. Allen ni disgyn unrhyw le cofiwch, nôl at Rysgo. Scott Rysgo at Holmes. Holmes yn ei chod iddi. Mae Sharp ar y postyn pella. Cyrraedd y peniad. Marriott yno eto hefyd. Mae Hoi yn ôl. Marriott yn glir i'r Seintiau. Ond nhw'n deffro. Pan mae Chris Sharp neidio'n gynnar a penio'r bel na draws gwrs chwech. Pwy oedd yna eto? Pwy oedd yna sydd wedi bod yna trwy dydd? Michael Johnson. Edrych am Sharp maen nhw eto. 1 gol sydd yn fi, 1 pwynt sydd yn fi. Ond fe all 1 gol arall newid y cyfan eto. Aaron Edwards i'r Seintiau. Cadarnhad bod yna 5 munud. 5 munud yn cael ei ychwanegu. Seintiau di ennill y bencampwriaeth yn uwch gyngor Cymru, 5 gwaith. Yw Bangor yn mynd i wneud i am y trydydd tro yn ei hanes. Dim os yw Rysgo'n gallu newid pethau. Ceisio ennill y gic gornel, mae fe wedi ennill y gic gornel yn erbyn Johnson. Camgymeriad gan Michael oherwydd o'n trio gwarchod o bel allan yma yn cael o gadw fel un am gwyno. Ond ti'n gwybod be, oedd o'n iawn, oedd hi yn gic gornel, gath o wrthio ni gefn efalla, ond mae'n gic gornel sydyn. Na, rhaid nhw gymryd i eto. Johnson yn cael cerdyn melyn.
dim ond am y trydydd tro tymor yma. 2 gerdyn melyn yn unig. I amddiffynwr gorau'r gyngrair. Yn union. Ac am gwyno oedd hwnna fi. Ac fel amddiffynwr, na chdi un peth ti ddim isio cadw fel yn amdan. Rysgor, gic gornel, mae'n i dda. Bangor yn gwneud digon. Mae Jones yn ôl yno, mae pawb yn ôl yno. Ar un o bryd ac yn sydyn. Mae'r tempo yn newid eto, mae yna nerfe. Mae'n un naturiol. Berkeley a'r peniad. Mewn i'r canol, Jones yn disgyn, mae'n nôl da Berkeley. Nôl hefyd y Darlington yr eilydd. Mae'n y nerfe nawr, credwch chi fi. Mae'n drosedd ar Les Davies, geith Bangor ymlacio am eiliad ta beth. O, fy'n am bres ac siawns yn nhw'n cael ei gwynt yn ôl. Ac Mike yna yn meddwl, wel. Munita eiliadau rhedeg allan fan hyn rwan. Melyn i Darlington hefyd. Fel ni, pam oedd hyn? Wel, llawer o'n un agwyd. Ddau yn nhw'n jyst mynd i mewn i gilydd. Pwy bynnag sy'n mynd i fynd i fewn i'r truck. Ond yn mynd i ddod allan yn waith. Gobeithio bod nhw'n ffully comp o ran yr yswiriant os ydyn nhw'n mewn i'r truck, dwi'n credu. Bangor ar bêl, yn ddwfn yn hanner y Seintiau. Dyna lle maen nhw angen i. Dyna lle maen nhw eisiau. O flaen i cefnogwyr. Ward, Sean Edwards yr eilydd, dim bris ar Edwards. Aaron Edwards yn ceisio dwy'n y bêl. Mae'n wedi llwyddo cael y bêl hefyd. 2 munud. Byddwn ni'n tybio sy'n weddill fan hyn. 2 munud rhwng Bangor a'r bencampwriaeth am y trydydd tro. A'r tro cynta ers 1995. Mae wedi bod yn amser hir i Bangor. Rhy hir yn ôl llawer. 16 o flynyddoedd. Ond yw'r aros bron ar ben. Berkeley yr eilydd i'r Seintiau. Wel, byddai'n dramatig. Byddai'n greulon. Rysgo i'r Seintiau. O bellter dros y bar gan Rysgo. Dyna'r cyfle ola. Wel, bydd gyda'n bres rwan eto na fydd ond Rysgo ar ei dweud chwith. Mae'n cael digon o amser i ddewis pa gornel i fynd am man hyn. Ond nath o ddim hyd yn oed y gol o'r weithio ac o'n ddim pwysau na fo. Edrycha, mae'r gol yn rhydd o'i flaen o. A fydd Bangor ddim yn hapus efo hynny yn y munudau dwytha yma. Eilyddio fan hyn eto gan Bangor. Eddie Jebb sy'n dod i'r cae. Chris Jones sy'n gadael yn cymeradwyo'r cefnogwyr gan bod na oedi Malcolm. Amser i chi ddewis ser yn y gêm. Felly gen i wybod gan Malcolm pwy sy'n cael ser yn y gêm pnawn yma. Wel, mae'n gorfod dod o grys glas i fi. Fi di hawl dewis David Morley, hawl dewis Gartside. Ond mae'n un dyn pnawn yma. I fi sy'n ei dangos agwedd trwy gydol y tymor, ond yn enwedig ar ddyrwyddiau fel un, Michael Johnson ydi ser yn y gêm. Mae wedi bod yn wych, yn ganol amddiffyn. Oedd o'n gwybod oedd ei partner gorau fo, James Brewer yn ei meddwl fo heddiw. Ond nath o'n neud siŵr bod o ar ei ora. Oedd o'n gorau bod ar ei ora, a dyna goed o. Mae'r cefnogwyr yn chwibanu, ond yw'r dyfarnwr ddim wedi chwibanu eto. I mewn i'r funud ola yn y tymor anhygoel yma. Eiliadau yn unig sydd rhwng Bangor a'r bencampwriaeth, a mae'n gigrydd i'r Seintiau newydd. Ni wedi cael drama o'r dechrau o ran y tymor. Ni'n mynd i gael drama hyd y diwedd. Mae'n gigrydd, dim pawb sydd yno. Harrison y golgeidwr wedi penderfynu aros yn ôl. Hebos y cyfle ola i'r Seintiau. Hogan yn ei chod iddi. Smith allan. Yw Smith newydd ennill y bencampwriaeth i Bangor. Y meddiant da'r gleision. Yr amser da'r gleision. Y fantis da'r Bangorau yn disgyn. Mae'r cyfan yn ormod i Eddie Jebb. Ac os na amser am un eiliad arall. O'n i'n meddwl bod nhw'n mynd i seithi fo fanna. Y cefnogwyr yn parhau i chwibanu. Mae'n dacl nerthol gan yr eilydd Clive Williams. Pawb yn edrych ar y dyfarnwr. Pob llygad ar y dyfarnwr. O chwiban ola. O ffordd farar. Newydd ffrwydro. Nef Powell yw'r arwr. Y Bangorau yn bencampwyr am y tro cynta ers 1995. 16 o flynyddoedd wedi pasio. Mae'n amser hir, ond mae'r aros ar ben. Mae'r cefnogwyr ar y cae, mae'r chwaraewyr ar y cae, a mae Bangor yn bencampwyr uwch gyngrair Cymru 2011. Y gorfoledd yn gorlifo o'r hen eisteddle i'r cae.
Ar ôl codi Cwpan Cymru 2 gwaith yn olynol, roedd tîm arbennig Nef Powell wedi mynd gam yn well, gan gipio'r bencampwriaeth yn y modd mwyaf dramatig. Mardi gra go iawn y Mangor ucha.